Na sa tion karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kag pagkaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan. Kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day. Magtulog sang temprano or getting enough sleep. Eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! 12 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sa Bombo Report Second Edition adlaw sa Martes, petsa 9 sa bulan sa Nobyembre sa mga tiga 2021. Ikaduhang adlaw sa Martes sa kaonsa ng bulan sa mga year 2021. Sa mga aga mangin kaupod si Bombo Erlin Bayonita. O dali kita asala sa siyate ang takna sa mga aga sa pagdulong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalaga sa ato mga police station sa diri sa maya syudad sa Bacolod, kalagipan sa maya probinsya sa Negros Occidental. At sa report ni Bombo Lianizil Minardo, atensyon sa mga nagahulog sang entry sa diri sa ato sa bongga nga promo sa bongga last quarter sang 2021 ang 1-2 panalo part 20 promo ng Bombo Radio and Star FM. 1, 2, Panalo! Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Yari na ang ato na sunilabing unang daily draw winner para sa buong nga adlaw sa Martes. Magabato na sa 1,150 pesos nga balor sa premyo. 500 pesos nga cash kaga 650 pesos nga balor sa grocery goods nga nabutang sa balde sa Orocan. Gina-check ni Sir Rodel Longaras ang sining entry nagagamit sa panyawan na bilang proof of purchase. Taga Poroca San Roque, Barangay Handomanan, Bacolod City. Taga Poroca San Roque, Barangay Handomanan, Bacolod City. Congratulations sa Antonio de la Pedra. Antonio de la Pedra, ikaw mga tanong sa nga taga-daog, 50 minutos sa nakaligad subong alas 6 ang aga. Mera ka sa nga tubdob alas 12:50 karon sa udo sa pag-claim sa mga premyo diri sa istasyon sa nga Bombo Radio magadala sa nga duha
ka-valid identification card with a picture. Sa liwat, Antonio de la Pedra, sang Purok San Roque, Barangay Handamanan, Bacolod City, mga nga taga-daog 6:50 a.m. subong nga Martes. Congratulations! Sige, 9 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Mayroon sa nga isa ka persona nga napilasan na pagkatapos nga ginabuno sa sospetsado nga nakaubo na kainom sa makaulubog nga ilimnon dira sa Maya Ciudad sang Bago. I-check natin dugang mga detalye with Bomboliani Zil Minardo. Bomboliani sa report. Come in! Yes, sa Bombo Erden, no? Pilason ini ang isa ka lalaki matapos ginbuno sang hubog nga suspetsado sa Purok Balatong, Barangay Ilihan, Bago City, Negros Occidental, kung sa diin ang suspetsado ginkilala kay alias Ambush Mapagay. Alias Ambush Mapagay ara sa legal age kag residente sang Sitio Albiaco, Barangay Ilihan, Bago City, Negros Occidental. Kag ang biktima naman ginkilala kay Noki Cordero. Noki Cordero, 49 anyos, no? Isa ka laborer kag residente sa Purok Balatong, Barangay Ilihan, Bago City, Negros Occidental. Ang biktima Bombo Early nagabakal ini siya sa sigarilyo sa Tiangge, sang gulpe lang ini nagkadto sa iya o kung nagpalapit ang suspetsado kag gulpe lang siya ginabuno Bombo Early. So tungod nga hubog ini ang suspetsado Bombo Early nakainom ini siya. Ginbuno niya ini sa kapila ka beses ang biktima kung sa diin na igo ini sa may iyang chest Bombo Erlin kag naglapos sa diaphragm no kasubong man sa dalunggan ginbuno niya man sa dalunggan na Bombo Erlin. So wala ini pa nabalaan ang motibo kung ano ang rason sinisang suspetsado kung naka pangbuno o kung ginbuno yan ang biktima kay nakapalagyo pa ni siya Bombo Erlin. So ginapangita pa ni siya subong sa Bago City Police Station. So ang biktima ya Bombo Erlin ginhingagaw ini siya dala sa hospital no sa ginbuligan sa mga pumuluyo kasubong man sang Mavro o Rescue Unit Bombo Erlin para matatapan o kon matagaan sa medical treatment Bombo Erlin. Sa Bombo Erlin may Labado na guro no ang kutsilyo nga ginagamit niya. Mugani Bombo Erlin ang sa wala to nakita wala sang recoveries dito sa may crime scene Bombo Erlin sang kundiin mismo ginbuno ina ang biktima. So may posibilidad nga gindala ini sang suspetsado pagpalagyo niya na Bombo Erlin. Aha, sige. Yes, Bombo Erlin, may ara nga dugang nga pahayag si Police Lieutenant Colonel Joe Emalo ang hepe sang Bago City Police Station. Kalin siyang biktima naton sang sigarilyo sa isa ka Tiangge dito man sa area. Ang suspect naton nga si alias Ambush Mapagay. Wala ko pa ni nakuha biyang iyang full name gid, pero identified ni siya sa as alias Ambush Mapagay. Of legal age ni siya sang Sitio Albiaco sa Barangay Ilihan, Mandiri sa Bago City. Nag-abot ni siya nga hubog ni siya kag mera siya nga dala nga patalong. So hinali lang ni nga ginbuno ang biktima naton sa makapila ka beses kag ang naigo ni sa iya among iya dugan sa lower chest portion niya between sa iya nga tiyan ni kag sa iya nga sa iya chest sa dugan siguro sa diaphragm area niya kag ang iya nga nawala nga lunggan kaya naigo man na siya. So ang ato ni nga biktima nga si Noki Cordero gindala ni siya gilayon sa aton nga Maaw Volunteer Rescue Unit sa Bago City Hospital for medical treatment. As of now, ang ating suspect at large pa ni siya gyapon, pero at least identified naman na siya and we will be filing a case against this pag nag-coordinate na kami sa family sa isang biktima na pag nag-okay ng iyang status. Ma'am, ano ang motibo sa pagbuno sa biktima, ma'am? Actually, wala man siyang ni kay hubog lang gid niya yung suspect. At pa man namon kay wala pa ni siya nato gid nakita pag wala pa siya nag-surrender sa subong. So, hindi ka gid mapatuod kung ano gid ang ginalinan ini sinisang ilang na or kung mahinigat di sila ni isang una pangadaan. So hindi ta ni siya ma-iron out pa or mapatuod gid no.
So ang aton na ang family abi no nagdireksyon na sila kay kagabi ni daan do medyo nagitalital ni siya aton nga biktima. So ano naton nga ma-save ani siya no kag ma-treat dan madapatan ani siya sang bulig kay parang ma-save siya no kag amo na ang pamangkot natin kung ano pagligiban niya detalye diri from the victim himself mismo. Ano mo na-recover sa crime scene, ma'am? Wala pa sang update diri natin nga investigador. So far wala pa sang making forward sa aton diri sa nga update. So wala pa man na-recover ining patalo maging gamit sang suspect kay considering nga nalagyo ni siya gani. Kamusta naman yung mga medical bulletin sa victim? As of now, I think sa gabi recommend siya nga mag-silo sa bigger hospital sa Bacolod City. But as of this moment, in-check natin dito, ari pa siya lapon sa Bago City Hospital and wala pa may naka-istorya gyapon si iya nga investigator naton kay modestado niya. Pero so far, okay naman na daw siya, ginabulong naman na siya. So, gahulatan kami sang go signal sang doktor kung saan na siya pwede istorya. Yes, sa Bombo Okay, Erlin. So, pero tiba si may daan na gid sila lang nga daan, mga tema-tema bala Bombolian? amo gani Bombo Erlin kay te wala pa ni na pamangkot siguro sa mga kapulisan gid ining biktima man kay te yara pa sa hospital. Sa amo pa nang imbestigaran nila Bombo Erlin nga suno kay Police Lieutenant Colonel Malong base may mga daan ini nga mga grudges o kon higutanon ang Oo. duwa sini ka ang isa ka biktima kag isa ka suspetsado Bombo Erlin. Kaya di man naguro pwedeng basta-basta lang lang since nga hubog ka mang buno ka lang niya kung sinong makita ni Mudra. Amo gani Erlin so may ari gini siguro nga rason o ko na motibo gid Bombo Erlin nga agin buno ya ini ang biktima. Okay, sige. Thank you, Gid. Bombolian. Yes, Bombo Erlin, amo yadto ang balita gikan sa patrol ini si Bombolian ni Zil Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod basta radyo. Bombo! Padamang salamat kay Bombolian ni Zil Minardo. 3 minutos ang nabilin anday sa alas 7 sa aga. Maya nagimanda sa mga signs nga ginapakita because sining pagpadayon naton sa COVID-19 vaccination program sa gobyerno. Maya na ginamang kita sa 5.2% ang positivity rate sa may coronavirus. Base man na dari sa report sa Department of Health Banwa kahapon na 2,087 na gilamang ang bagong kaso sa COVID-19 and mayara kita sa 5.2% nga positivity rate Banwa. Ang tanusuning nga total tally nagadangat sa 2,805,294 and in fact ti diri gani sa aton sa may syudad sang Bacolod tayo yun naman ang tag 2 digit naman lang ang bago bala nga mga kaso sa COVID-19 nga nagaka-report adlaw-adlaw. Ang active nato nga cases subong nationwide is 32,077. 32,077 sa bilogan na ina nga Pilipinas. Ang na-record kahapon is amoni ang lowest halina sa March 2, 2021 nga may sadto sa 2,063 ka mga fresh infection. Kaya kahapon 2,087 lang ang nagadugang sini base dari sa data agin submit sa mga MOLAB, mga molecular laboratories nationwide sa ato na sining health department. Sa sining numero ang nagabatyag sa mild symptoms 64.7% Banwa, 5.8% asymptomatic and then 16.09% ang nagabatyag sa moderate symptoms, 9.5% naman ang severe, and then 4.0% ang yara sa critical nga kondisyon. Amuning mga kalabanan na sinabanwat na nagagamit sa medical respirator or yara sa intensive care unit sa mga nakalain-lain ng mga ospital sa bilog sa niyang Pilipinas.
Impunto alas 7 na, yare na ang Bombo Network News. And the KBP Golden Dove for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition, Nobyembre 9, 2021. Napapanood din tayo ng live sa Facebook at YouTube channel ng Bombo Radio Philippines sa ulo ng ating mga balita. Ang Department of Justice pinayuhan pa rin ang mga local government units, antayin muna ang pinalisyon ng IATF's issue sa mandatory use ng face shields. Samantala, ang 4P subsidies naman hindi pwedeng suspendin dahil si COVID-19 vaccination status ayon din yan sa Department of Justice. Samantala, ang Pangulong Duterte todo pasalamat naman sa bansang Russia kasabay ng pagsalubong ng mahigit 2 milyong dosis ng Sputnik V vaccines kagabi. Good news naman dahil big-time all-price rollback naghihintay sa mga motorista ngayong araw. Sa police report naman, doon sa Camarines Sur, nagtakda na ng reward laban sa mga suspect sa pagmassacre sa 5 katao. At sa ating international news, dating US President Barack Obama umiksena, nagbabala sa mabagal na pagtugon ng mga bansa sa climate change. Samantalang mga astronauts na babalik ngayong araw sa mundo, nakasuot daw ng diapers matapos mag-aberya ang comfort room o CR ng kanilang spaceship. At sa ating sports balita, NBA superstar Joel Embiid na center ng Philadelphia Sixers, ika-4 na player ng team na nagpositibo sa COVID-19. At live via satellite mula pa rin sa Bombo News Center Makati, kami po maghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buno. Ako naman si Bombil Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Kastar Nation, na good news ang sasalubong sa mga motorista ngayong araw dahil sa mayroong malakihang rollback sa presyo mga produktong petrolyo. Kaninang alas 6 nga ng umaga ay nagpatupad na ang Flying V, ang Petron, Unioil, PTT Philippines, Petrogas, yung Philippine Shell ng 1 piso sa kada litro ng gasolina. 60 centimos naman sa biodiesel at 65 centavos sa kerosina. Parehong rollback din ang ipatutupad ng Phoenix Petroleum Philippines sa gasolina at krudo maliban na lamang sa kerosina. O narito ay nagpatupad ng parehong tapyas sa presyo ng petrolyo ang Caltex Philippines. Kung malala, 10 beses nang nagkaroon ng aumento sa presyo ng produktong petrolyo sa loob lamang ng 2 buwan. Ang oil price adjustment ay karaniwang inaanunsyo sa araw ng Lunes at ipinapatupad nga kinabukasan o ngayong araw ng Martes. Dagdag balita, nilagdaan na ng Department of Transportation, Land Transportation Franchising and Regulatory Board at Land Bank of the Philippines ang tripartite agreement na 1 billion pesos na fuel subsidy bilang suporta yan sa transportation sector sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng langis. Ayon pa kay Transportation Secretary Arthur Tugade, ang Memorandum of Agreement ay nilagdaan ng 3 partido upang ma-download ang pondo para sa fuel subsidy. Layunin umano nito ay para ilatag ang balangkas para sa agarang pagpapatupad ng programa sa pagtanggap ng pondo mula yan sa Department of Budget and Management. Hahatiin niya ang budget para sa fuel subsidy sa 136,230 qualified public utility vehicle drivers sa buong bansa. Batayan sa Tax Reform for Acceleration and Inclusion o TRAIN Law. Noong nakarang buwan ng economic team ng gobyerno sa pamamagitan ng Cabinet Level Development Budget Coordination Committee ay nangakong maglipat ng 1 billion pesos sa LTFRB para sa cash grant sa mga PUV drivers para pigilan ang epekto ng tumataas na presyo ng gasolina. Sinabi ng DOTR na ang cash grant ay ipapamahagi sa mga kwalipikadong jeepney driver sa mga natitirang buwan ng taon. Ang mga benepisyaryo ay tatanggap ng cash grant gamit ang sistemang naitatag sa ilalim niya ng Pantawid Pasada program ng LTFRB. Sa ilalim ng programa, ibibigay ng Land Bank ang pera, diretso yan sa mga cash card na ibinibigay sa mga PUV drivers. Samantala naman sa ibang balita, kailangan umanong makipag-ugnayan pa ang mga local government units o LGUs sa national agency o direkta mismo sa Pangulong Rodrigo Duterte, ugnay pa rin sa mandatory na pagsusuot ng mga face shields. Pero para kay Department of Justice Secretary Minardo Guevara, habang hindi pa nababago ang resolusyon ng Interagency Task Force,
ng Department of Health o DOH o ng Pangulong Duterte na natili umanong requirement pa rin ang pagsuot ng mga face shields. Partikular na raw dito ang pagsuot ng face shields sa tinatawag na 3Cs. Ito po yung mga closed, mga crowded at close contact areas. O narito sinabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque na ang mandatory na pagsuot ng face shield sa mga piling lugar ay nanatili pa rin pulisiya ng gobyerno. Kasunod na rin ito ng anunsyo ng Manila City Government na hindi na mandatory ang pagsuot ng face shield. Sinabi ng kalihim na patuloy pa rin daw ang assessment ng IATF na existing policy at hindi pa naglalabas ng desisyon. Dapat daw iantayin muna ng mga local government officials ang rekomendasyon ng mga eksperto bago gumawa naman ng kanilang sariling mga hakbang. Ating alamin, ilang mamamayan pabor na gawing optional na lamang ang pagsusuot ng face shield, ilang negosyante naman naghinayang. Ating alamin yan sa report ni Bombo Marlene Padiernos. Bombo Elmar, Bombo Jane, may tuturing nga na malaking negosyo rin ang bentahan ng face shield dito sa Pilipinas nang magsimula ang COVID-19 pandemic sa bansa. Ngayon na nagbabalak na ang pamahalaan at mga local government units o LGU na gawing optional na lamang ang pagsusuot ng face shield ay naglibot ang Bombo Radio Philippines upang malaman kung ano ang reaksyon ng ilan sa ating mga kababayan ukol dito. Sa aming pag-iikot ay aming nakapanayam ang isang negosyante na nagbebenta ng face shield. Ayon sa kanya, malakas ang naging kitaan niya sa pagbebenta nito nang magsimula ang pandemic sa bansa na kalaunan ay naging matumal din. Maganda-ganda rin po yung kita namin sa face shield. Nung umpisa po, medyo maganda po yung kita kasi malakas. Pero nito pong na po, medyo tumumal po. Medyo tumal na po yung benta ng face shield. Aniya, malaking kabawasan sa kanyang negosyo ang pagkatanggal ng face shield bilang requirement dahil dagdag ito sa kanilang kabuhayan. Sa amin din pong negosyante, mas din po kasi, para sa amin dagdag po yung face shield sa namin, benta namin. Pero kung sa gano'n po, gusto ng gobyerno, di yun na lang din po. Naibebenta kasi niya ang mga face shield sa halagang 10 piso mula sa original price nito na 6 pesos and 50 centavos. Habang sa iba naman ay aabot sa 12 pesos hanggang 20 pesos ang bentahan ng mga ito. Hindi katulad ng dating bultuhang pagkuha ng face shield sa Baclaran at Divisoria, sa ngayon ay alalay na lamang ay sinasagawa nilang pag-angkat ng stock ng mga ito bilang paghahanda na din sa posibleng pagpapatupad na gawing optional na lamang ang pagsuot nito, lalo na sa pagluwagan ng patakaran sa ilalim ng Alert Level 2 sa Metro Manila. Po, minsan 100 pieces lang po yung kinukuha namin. Kasi po alalay na lang po yung pagkuha namin ngayon dahil nga po mawawala na po yung face shield. Hindi na po katulad ng dati na bulto-bulto po kami kumuha. Kasi po nakaantabay na rin po kami kung mawawala yung face shield. Na na rin po namin kasi sa Facebook na mawawala na nga po yung face shield. Naabutan naman namin si Victoria, isang traffic enforcer na bumibili ng face shield sa isang tindahan. Para sa kanya, magandang balita kung tatanggalin na ng pamahalaan ang polisiya kaugnay sa pagsuot ng face shield. Aniya, bukod sa nagiging sagabal ito ay maaari din na maging dahilan ito ng sakuna. Magandang balita po yan kasi ang face shield talagang sagabal sa amin. Hirap ka na nga huminga sa face mask, may face shield pa. Kaya nahirapan talaga kami sa face shield. Good news po yan. Kasi sa gabalo, laging bit-bit. Minsan na-aksidente pa yung iba kasi lilipa rin ng hangin. Hahabulin ng tao. Napakadelikado. Paalala naman niya sa kanyang mga kababayan. Pinapaalala ko rin, mag-ingat pa rin tayo. Kasi hindi pa naman lubusang wala tayong pandemic. Katulad ni Victoria, pabor din si Mang Fredo, isang tricycle driver, sa pagtatanggal ng mga face shield. Sa amin, pabor din kami kasi sa tricycle na apektuhan din yung namin na biglang inangin. Yung haabulin namin, biglang Kaya pabor kami sa naalis na face shield. Delikado aniya para sa mga katulad niyang tricycle driver ang pagsuot ng mga ito dahil maaaring maging sanhi ito ng aksidente. Sa pag yung sa angin, biglang na lumipad, haabulin namin. Delikado po kasi nawala ka sa sa pag-ano ng pamasada mo haabulin mo yung face shield lumipad. Kaya haabulin mo para baka mabangga ka.
Sa ngayon ay patuloy pa din nilang nire-require ang kanilang mga pasahero na magsuot ng face shield at parati rin silang may dalang mga alkohol na ini-spray sa mga ito bilang proteksyon na din laban sa COVID-19 na virus. Hirit naman ni Mang Fredo sa mga kinauukulan. Sa amin lang, hingi lang po kami ng ng tulong ng para sa mga tricycle driver. Kasi mahina na po ang biyahe namin eh. Kahit panggas na lang, tsaka sa pamilya. Sa kabila nito, inabisuhan naman ng Department of Health o DOH ang mga lokal na pamahalaan na hintayin ang magiging rekomendasyon ng mga eksperto at ang magiging desisyon ng national government patungkol sa mga susunod na gagawing hakbang nito kung ipagpapatuloy ba o ititigil na ang pagpapatupad sa pagsusuot ng face shield sa bansa. Mula dito sa Libertad, Pasay City, ako po si Bombo Marlene Padiernos nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Maraming salamat, Bombo Marlene, dyan sa may lungsod ng Pasay. Sa ibang balita tayo. Nangako naman ang Department of Social Welfare and Development o DSWD na maiging pag-aaralan muna itong panukalang mandatory na pagbabakuna sa mga benepisaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Sa ngayon, inaantay pa ng ahensya ang isumiting panukala ng DILG. Ayon dito kay DSWD Assistant Secretary Glenda Rilova na sinusuportahan ng ahensya ang vaccination program, ngayon din ang pagkasagawa ng massive campaign sa pamamagitan ng advokasya, gaya ng pagkakaroon ng mga materials at electronic family development session hinggil sa benepisyo pa rin ng COVID-19 vaccine para sa consent ng mga benepisaryo. Paliwanag ng opisyal, sa ilalim ng kasalukuyang batas ng 4Ps, ito po yung Republic Act 11310, hindi requirement ang bakuna para maging kwalipikado ang mga benepisaryo para makatanggap ng kanilang subsidiya sa ilalim ng 4Ps at iba pang programa ng DSWD. Punto pa ng DSWD na kinakailangan na i-amend ang kasalukuyang batas para maisama ang naturang kondisyones upang hindi ito malabag. Mailan pa rin kasing mga recipients ng 4Ps ang tumatanggi pa rin magpabakuna kontra COVID-19 dahil sa misinformation na tinutugunan na rin ngayon ng ahensya sa magitan ng ginagawang kanilang information campaign. Sa kasalukuyan, nasa 12% pa lamang o mahigit kalahating milyon na mga 4Ps beneficiaries ang bakunado raw kontra COVID-19. Sa data pa ng DSWD, nasa mahigit 4.4 million households ang nakarehistro daw sa 4Ps. Samantala, ang 4P subsidies maaari kayang suspendin dahil sa COVID-19 vaccination status. Alamin ang reaksyon mula sa Department of Justice sa report ni Bombo Gerald Ulep. Nagbabala Bombo Jane Bombo Elmar ang Department of Justice sa posibleng legal challenges at adverse political repercussion sa panukala ng Department of Interior and Local Government na no vaccine, no subsidy sa mga hindi pa bakunadong benepisaryo ng Conditional Cash Transfer, itong Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Ipinunto ni Justice Secretary Menardo Guevara na ang mga beneficiaries ay kwalipikado na raw sa naturang programa alinsunod sa kondisyon na nakasaad sa 4Ps Act. Dagdag ni Guevara, ang cash transfer ay transaksyon sa pagitan ng gobyerno at ang Department of Social Welfare and Development at ng mga kwalipikadong household beneficiary. Binigyang diin pa ng kalihim na ang nakasaad sa Republic Act 11525 o itong Coronavirus Disease 2019 Vaccination Program Act of 2021. Itong vaccination cards ay hindi raw dapat karagdagang requirement para sa government transactions. Dahil ito hindi raw pwedeng gawing dahilan para suspindihin o i-terminate ang mga benepisaryo dahil lamang sa hindi ito bakunado. Para naman sa Malacanang, kailangan daw amyendahan muna itong 4Ps law para sa plano ng DILG. Una rito, sinabi nga ni Department of Interior and Local Government Undersecretary Jonathan Malaya na nais ngayon ng ahensya na putulin itong benepisyo ng mga pamilyang nakikinabang sa 4Ps kapag nagmatigas sila na hindi magpabakuna. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald D. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Nasa pinakamababa ngayon mula nung nakalipas na buwan ng Marso ang aktibong mga kaso patuloy yung mga pasyente ng COVID-19 sa Pilipinas. So narito niulat ng Department of Health na meron pang 32,077 na mga pasyente
ang nagpapagaling pa sa iba't ibang dako ng bansa. Samantala, mas mababa naman kumpara sa mga nakalipas na araw ang bagong dagdag na naitalang dinapuan ng COVID-19. Naitala ng DOH ang mahigit 2,000 karagdagang kaso ng COVID-19 sa kabuuan. Ito po yung mga nahawa sa virus sa Pilipinas, umaabot na sa mahigit 2.8 million. Mayroon din namang maraming naitalang bagong gumaling na umaabot naman sa 3,510. Sa mga bagong namatay, mas mababa naman sa 100 na nadagdag na umaabot ngayon sa 71. Ang death toll sa bansa mula nakalipas na taon dilan sa deadly virus ay nasa 44,521 na. Ang mga nakarecover naman ay umabot na rin sa mahigit 2.7 million habang mayroong 8 laboratorio ang nakapagsumite ng kanilang latest data sa DOH. Ang tinatawag na positivity rate ngayon sa bansa ay nasa 5.2% na ikalawa na sa magkasunod na araw. Matuturing pa rin na safe zone pa rin sa 43% ang mga ICU bed occupancy sa Pilipinas. Sa dagdag pang balita, muling ipinapanawagan ni dating Senador Lauren Legarda na paigtingin at palakasin ang suporta para sa socio-economic programs ng pamalaan upang mabigyan ng livelihood opportunities at trabaho ang mga mahihirap at vulnerable sectors sa gitna yan ng pandemya. Matatandaang kamakailang na iulat na tumaas ang unemployment rate sa bansa sa 8.9% noong Setyembre. Katumbas ito ng 4.25 million Filipinos na walang trabaho. Si Legarda bilang author at sponsor ng mga batas na naglalayong maitaguyod ang kabuhayan at trabaho, kagaya yan ng Magna Carta for Micro, Small and Medium Enterprises, Barangay Livelihood and Skills Training Act at the Public Employment and Service Office Act, binigyang din ito ang kahalagahan ng patitiyak na ang national budget para sa susunod na taon ay maging isang pandemic recovery budget na magbibigay prioridad sa pinakamahirap at solusyon ang mga pangangailangan ng mga vulnerable communities. Samantala naman, ang Pangulong Duterte abay nanguna. Personal siyang sumalubong kagabi sa mahigit 2 milyong doses ng Sputnik V vaccines. Galing ito ng Russia. At may mga detalye na dagdag na mga report si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Jen, kagabi nga bago mag alas 8 ng gabi ay pinaunahan ni Pangulong Rodrigo Duterte yung pagsalubong doon sa mahigit 2 million doses ng Sputnik V COVID-19 vaccine. At dito kasama ni Pangulong Duterte si Vaccine SAR Secretary Carlito Galvez Jr. At sa kanyang mensahe, nagpaabot ng pasalamat si Pangulong Duterte sa bansang Russia o yung Russian Federation kaugnay sa naturang mga bakuna. Ang kabuang bilang ng bakuna ay 2,805,000 at ito ay dumating sa Villamor Air Base sa Pasay City. At ito yung sinabi ng Pangulo na malaking bagay raw ito sa paglaban ng gobyerno sa COVID-19 pandemic, kasabay ng panawagan sa mga Pilipino na talaga samantalahin ang pagkakataon na magpabakuna para lahat ay maging safe, ligtas mula sa COVID-19. Na ito pang bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte. I am pleased to join you today as we welcome the arrival of more than 2.8 million doses of Sputnik 5 COVID-19 vaccines. This gives us reason to be thankful for the strong support of our friends from the international community in overcoming pandemic. Let me express my gratitude to the Russian government for the continued supply of life-saving COVID-19 vaccines to the Philippines. These deliveries affirm Russia's commitment to achieve local vaccine equity and improving vaccine accessibility to countries, especially the Philippines. I deeply appreciate Russia's efforts in fostering cooperation in various areas, including the fight against COVID-19. Goodwill initiatives such as this vaccine donation and others demonstrate the strong ties and friendship between Russia and the Philippines. Furthermore, I acknowledge the strong efforts of the Department of Health
Department of Foreign Affairs, the National Task Force Against COVID-19, and other institutional partners for ensuring a steady supply of vaccine in this country. Amidst the threat of variants, you attended to prompt and safe and effective delivery, distribution, administration of the vaccines across the country. Yan ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte. Linawin lang natin ito, Bongbong Elmar, ito ay binili at hindi ito donasyon ng Russian Federation at binali ito ng gobyerno para madagdagan pa yung ating bakuna na magagamit para sa ating mga kababayan. Bongbong Raymond, bakit espesyal ang pagsalubong ng Pangulo kagabi ha? Kasi sa araw-araw halos nakalipas din ng mga buwan talagang bulto-bulto yung dumarating. Pero ngayon muli nasilayan natin si Pangulo kagabi dyan sa bahagi ng NAIA, Villamor Air Base sa Bongbong Raymond. Well, tama ka dyan dahil isa ito sa mga pinakamalaki. Kung hindi ko magkakamali, ito yung pinakamalaking supply na Sputnik V, Bongbong Elmar, dahil halos 3 million, 2.8 million doses. So siguro, minabuti ni Pangulong Duterte na salubungin ang naturang mga bakuna, Bongbong Elmar. Okay, Bongbong Raymond, kagabi sabi mo wala si Pangulong Duterte sa kanyang talk to the people dilan sa pagsalubong niya. So tuloy na ba siya? May schedule na mamayang gabi, Bongbong Raymond? Well, tama ka dyan. Yan ang sinabi ni spokesman Harry Roque at abangan natin mamayang gabi yung talk to the people ni Pangulong Duterte at abangan kung ano-ano naman yung kanyang mga babanggitin pagtalakay sa iba't ibang mga usapin maliban sa pagtugon ng gobyerno sa COVID-19 pandemic, Bongbong Elmar. Oo, at saka yung kasi mainit na pinag-uusapan ito usapin sa face shield, tanggalin na ba o hindi pa? Dahil sa kanya-kanya yung ilang mga LGUs. So ang inaantay natin dito, yung recommendation mismo ng Department of Health at itong direkta na sa IATF, Bongbong Raymond, para daw maging uniform, Bongbong Raymond. Dahil sa mga mayor sa Metro Manila, pabor na tanggalin na itong face shield sa Bongbong Raymond. Well, ang pagkakaalam ko rin, batay sa mga nauna, noon pa ito na pagharap ni Pangulong Duterte sa publiko, siya mismo nagsasabi na gusto na rin niya ngang tanggalin yung mandatory use o paggamit ng face shield maliban doon sa mga enclosed areas, lalo na sa mga ospital, syempre ay doon lamang dapat daw magkaroon ng mandatory use ng face shield. So, walang problema sa Pangulong Duterte yan dahil matagal na niyang isinusulong ito, inirekomenda mismo sa IATF din, Bongbong Elmar. Oo, diba? Yung kanyang anak nga doon sa Davao, nauna na, Bongbong Raymond. Si Bongbong Jane, go ahead. Alright, Bongbong Raymond, balik ako doon, concern regarding sa bakuna. Ito na ba yung panghuli na milyong-milyong bakuna ang darating dito sa bansa, Bongbong Raymond, o may inaasahan pang darating na maraming supply ng bakuna? Well, sa pagkakaalam ko, pagtutok natin, mga nasa 50 million doses pa ng bakuna ang aasahan natin. O mga 40 na lang siguro kasi less 2.8 million. So mga 40 million plus na lamang yung abangan natin hanggang matapos ang taon. So hanggang December ay may darating pa na mahigit 40 million doses ng mga bakuna, Bongbong Jane. Okay, sige. Babalikan kita dyan mamaya, Bongbong Raymond, lalo mamayang gabi, kung may oras na si Pangulong Duterte na kung saan nga ay magasagawa ng kanyang talk to the people. Maraming salamat, Bongbong Raymond. Para sa Bombo Network News, Bongbong Raymond Tinaza nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Nakitaan ng makabuluhang pagtaas ang pagtanggap ng publiko sa COVID-19 vaccines. Base kasi sa latest SWS survey, ipinapakita ng datos na tumaas mula sa 46% hanggang 64% ang vaccine acceptance ng mga Pilipino. Binigyang diin naman ni Vaccizor Carlito Galvez Jr. ang kahalagaan ng patuloy na vaccination information drive upang matugunan ang pag-aalangan ng mga mamamayan sa bakuna. Anya, maraming maling impormasyon sa social media hinggil sa safety at efficacy ng mga bakuna. Kaya't upang matugunan ang hesitancy ng publiko sa pagpapaturok ng COVID-19 vaccines, ilang medical association, kabilang na ang mga pribadong sektor, ang bumuo ng isang paraan para maisulong ang pagkakaroon ng malawakang information dissemination hinggil sa COVID-19 vaccine. Muling paalala ng opisyal na lahat ng mga bakuna na ginagamit ay ligtas at epektibo base sa real-world data.
Samantala naman sa kaugnay pa ring balita, inilatag ng independent group na Octa Research ang malaking pagbabago sa laban sa COVID-19 lalo na sa Metro Manila kumpara nung nakalipas na taon, eksaktong isang taon. Sa data na pag-analisa ni Dr. Guido David, fellow ng Octa Research Group, makalipas daw ang isang taon, nasa 30% na ngayon ang sumailalim sa COVID-19 test. Noong November 1 hanggang November 7 na nakalipas na taon, nasa 500 ang average new cases sa kada araw, habang ngayon ay nasa 400 na lamang. Ang reproduction number na tinatawag ay 0.78 noon, pero ngayon ay bumaba na lamang sa 0.37. Ang tinatawag namang daily attack rate o nahahawa mula sa isang daang populasyon na mamamayan, 3.63. Pero ngayon daw, bumaba na sa 2.86. Kung dati raw ang active cases sa NCR ay nasa halos 11,000, ang rurok ng damihan, ngayon naman ay kaparehong petsa, nasa mahigit 6,000. Tinukoy din ng Octa Research Group ang mga pagbabago sa pagbaba na rin sa tinatawag na positivity rate, yung nagagamit ng mga hospital, ICU beds at sa vaccination percentage nung nakalipas na taon kung saan ay wala pa pero ngayon ay nasa nga 62% na sa National Capital Region ang mga nabakunahan. Ang mga senador nagkasundo na sa plano ng magiging extended sessions para sa biggest national budget. Political activities pang weekend muna. Alamin ang karagdagang detalye sa report ni Bombo Dennis Hamido. Nagkasundo ang mga senador na ilaan muna ang mas malaking panahon para sa paghimay ng tao ng pondo na mahigit 5 trilyon bago pa man ang ibang mga aktibidad. Nakakasabay kasi ito ng panahon ng outdoor activities ng ilang mga senador, lalo't tumatakbo rin ang mga ito sa pagka-presidente. Yung iba ay para sa re-election bid nila. Sa isinagawang caucus na tumagal ng mahigit 2 oras sa Bombo Elmar Bombo Jane, inihanay ng liderato ng Senado ang iba pang priority measures upang kanila itong mabigyan ng tsansa na maipasa na, lalo na yung mga local bills na hinihintay din sa mga lalawigan. Kahapon ay sinimula ng isa lang sa final reading ang ilang malalaking panukala. Kasama na yung Senate Bill 1947, yung an act creating the Office of Judiciary Marshals. Ito yung mga magbabantay sa mga maestrado, huwes, at ito may koneksyon doon sa magkakasunod nga ng mga insidente kung saan nagiging target ng ilang grupo o individual ang mga nasa hanay ng kudikatura. Habang ang suspension naman ng oil excise tax o yung Senate Bill 2245 ay nakabinbin pa rin. Dahil hindi pa ito napagdidebatehan, Bombo Jane, hindi pa ito maaaring agad-agad na maipasa. Pero prioridad yan ng mga miyembro ng mataas na kapulungan ng Kongreso. Ayon nga dito kay Senate President Tito Soto, mula sa kanilang paglilibot na ginagawa dati kapag Huwebes at Biyernes, daraos na lamang daw ito ng kanyang katandem na si Senator Ping Lacson by weekend. Ganito rin yung naiisip na plano ng iba pang mga kandidato rin na nasa hanay ng Senado. Marami kasi dito, Bombo Jane, na mga tumatakbong presidente mula sa Senado. Si Senator Bato, si Senator Manny Pacquiao, at yung iba naman tumatakbo bilang re-electionist dito sa paparating na 2022 elections. Kaya't maapektuhan yung kanilang mga outdoor activities kapag tuloy-tuloy itong marathon hearing o marathon session para maipasa ang 2022 national budget. Naasahan naman na maliban doon sa extended days ng hearing ay maaari daw itong maging extended din yung oras. Pwede umpisan sa umaga, tapusin sa gabi yung mga pagtalakay dito sa national budget para sa taong 2022. Bombo Dennis, so kailan ang huling session ng Senado? So malapit na rin yung December, ha, Bombo Dennis? Okay, actually kalahating buwan ang kanilang magiging marathon hearing, Bombo Elmar, at pagkatapos ay break na muna uli ang mga senador. So ganyan yung nakikita nilang time frame para dito nga sa magiging paghimay ng pambansang pondo. And Christmas break, malapit na rin, Bombo Elmar. So target nila na may sumiti kay Pangulong Rodrigo Duterte ang panukalang pambansang pondo. Ibig sabihin, dapat sa period ng hanggang Disyembre, matapos na yung bicameral conference committee meetings ng dalawang kapulungan ng Kongreso. Ibig sabihin, reconciled na yung dalawang klase
ng panukala para sa pambansang pondo, Bombo Elmar. At Bombo din si Bang usapin, yung paglutang ng dating top narcotics agent na si Eduardo Asierto, meron yatang pahiwakatag sa Senado. Handa siyang tumistigo muli, ang tawag na dito, tell-all, ugnay pa rin sa di umano'y drug connection, itong dating Presidential Economic Advisor na si Michael Yang. How about that, ang reaksyon dyan ng Senado, Bombo Dennis? Well, ang panig dito ng Senate Committee on Justice and Human Rights, partikular na itong si Senator Richard Gordon. Siya din ang chairman kasi ng naturang lupon mula sa pagiging pinuno ng Blue Ribbon Committee. Tama, sakto lang din na Bombo Elmar. Kahit dalawang committee yung humawak, isa pa rin naman yung chairman. Sabi niya, basta panumpaan nitong si Asierto yung kanyang mga sasabihin, sworn affidavit ang kanyang isumite, at hindi pwede na pabali-baligtad ng kanyang mga statement. Panindigan nito, humarap at mag-provide ng angkop na mga ebidensya para sa bawat aligasyon. Lalo na ngayon, Bombo Elmar, pinabigat na yung parusa para doon sa mga magbabali-baligtad ng mga statement. At yung tungkol doon sa mga testigo, hindi na sila po pwede. Hindi na uubra na babawiin yung statement. So, hiling nila dito kay Asierto, panindigan yung kanyang mga sinasabi at panumpaan ang kanyang mga dokumentong isusumite dito sa panig ng Senado. Right, so kailan muli magsasagawa ng pagdinig itong Senado sa issue ng Pharmally, Bombo Dennis? Ito yung pagbili ng DOH, ang DBM, ng mga medical supplies na iskandalo, Bombo Dennis? Bago mag-weekend dapat may schedule pa, Bombo Elmar, pero dahil nga dito sa naka-schedule na marathon session ay baka mausog ng konti ito, Bombo Elmar, o kaya naman paiksiin yung pagdinig. Maitakda sa ibang pagkakataon ay marami pa na hihimayin daw yung Senado para matalakay din. Maraming importante rin naman, equally important measures. Kasama na yung mga pagdinig na yan ay kinakailangan din i-address kanya-kanya. So bibigyan ng angkop na panahon pagkatapos na ng pagtalakay ng national budget sa taong 2022. Alright, maraming salamat, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Abangan nyo, pipilitin nating makontak ang mayor ng lungsod ng Maynila. Ilang mga issue po natin niyang pasagutin sa kanya. Pero bago yan, samantala muna sa mga paalala. Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Bagamat hawak na raw ni Pangulong Rodrigo Duterte ang shortlist para sa susunod na PNP chief, hindi pa raw ito nakakapili ng susunod na mamumuno sa pambansang pulisya o pulisya. Kasunod na rin ito kung nang nalalapit na pagretiro ni PNP Chief General Guillermo Eleazar sa Nobyembre 13. Ito ang naging paglilinaw ni Presidential Spokesperson Harry Roque kahapon matapos lumabas ang mga report na nakapili na raw ang Pangulong Duterte ng susunod na top cop. Pero sinabi ng tagapagsalita ng Pangulo na kinakailangan daw itong i-anunsyo bago magretero si Eleazar. O narito, lumabas sa mga balitang 5 raw ang nasa shortlist na pagpipilian ni Pangulong Duterte na susunod na PNP chief. Sa Nobyembre 13, si Eleazar ay 56 anyos na at siya ring edad para sa mandatory retirement ng PNP chief. Ang general ay nanungkulan lamang noong buwan ng Mayo at pinalitan nito ang kontrobersyal na si General Debold Sinas. Samantala naman, pahintulutan na ng mga mayors ng Metro Manila na mag-operate itong mga bazar, Ito yung mga tiangge, yung mga flea market sa panahon ng Kapaskuhan sa kondisyon na yung mga traders at nagtitinda ay fully vaccinated. Ayon kay MMDA Chairman Benhar Abalos, nagpasya na ang mga alkalde na gawing requirement ang pagbabakuna para matiyak naman ang kalusugan ng publiko. Sinabi ni Chairman Abalos na 89% ng populasyon ng nasa hustong gulang ng Metro Manila ang ganap na raw na bakunahan. Ngunit hindi naman ganoon kataas ang vaccination
percentage sa mga lugar sa labas ng Metro Manila. Hindi mo umano alam kung saang lugar galing naman yung mga traders, lalo na yung magtutungo naman sa pamimili lalo't na lapit na itong Kapaskuhan. Handa umano ang business tycoon at the San Miguel Corporation Chief Executive Officer Ramon Ang na ibenta pabalik sa pamalaan ng Petron Corporation. Sa pagdinig ng House Committee on Ways and Means, sinabi ni Ang na kahit anong oras daw ay pwede niya itong ibenta kahit utangin pa ito ng pamalaan at bayaran sa pamamagitan ng 5-year installment payment scheme. Pero iginit nitong hindi nila tinutubuan ng malaki ang pamalaan kahit nagkaroon pa ng ilang beses na oil price hike noong mga nakaraang linggo. Sa katunayan, sinabi ng negosyante na noong mga nakaraang taon ay nalugi pa ito ng 18 billion pesos sa pagpapatakbo ng naturang negosyo. Si Ang ay dumalo sa hearing ng House panel kaugnay pa rin ang posibilidad na pagtanggal sa excise tax ng produktong petrolyo dahil na rin sa patuloy na pagtaas ng presyo ng petrolyo. Binubusisi rin na mga mambabatas ang posibilidad na pagsuspende o pagtigil sa pangongolekta ng excise tax mula sa fuel products na nakakapalubyan sa Tax Reform for Acceleration and Inclusion o TRAIN Law. Hinikayat naman ni Ang pamalaan na hayaang bumili ang mga public utility vehicles ng petrolyo sa independent at minor players sa oil industry dahil mas mura daw ng halos 10 peso kada litro ang kanilang produkto kumpara yan sa mga major companies gaya ng Petron. Samantala muna sa ibang balita, itong Joint Peace and Security Coordinating Council Office ng Secretariat ay pinagana na ng Armed Forces para palakasin pa yung koordinasyon sa PNP kasama yung Philippine Coast Guard lalo na sa kampanya nga dito sa insurhensya at mga terorismo. At may detalye pa rito si Bombo Analay Soberano. Pinagana na ng Armed Forces of the Philippines ang Joint Peace and Security Coordinating Council Office of the Secretariat na siyang tututok at mga siwa sa mga aktibidad at makipag-ugnayan sa kanilang PNP at Philippine Coast Guard counterpart lalo na sa kampanya laban sa insurgency at terorismo. Ayon kay AFP Chief of Staff General Jose Faustino Jr., napapanahon ang pag-activate sa JPSCC Office of the Secretariat lalo pa at maraming kalaban ang kinakaharap ngayon ng bansa. Pamumunuan ito ni AFP Assistant Deputy Chief of Staff for Operations o AJ3 na si Brigadier General Alex Rillera, ang Office of the Secretariat para sa Chief of Staff na siyang co-chairman ng JPSCC. Ang Joint Peace and Security Coordinating Council ay binubuo na mapinuno ng iba't ibang law enforcement agencies tulad ng AFP, PNP at Philippine Coast Guard. July ng taong ito nang nilagdaan ng AFP at PNP ang Resolution number 11-2021 na siyang nagbibilang sa Coast Guard sa konseho kung saan ang commandant nito ang isa sa mga co-chairperson. Sa revised structure, ang National JPSCC ay pamumunuan ng AFP Chief, PNP Chief at Philippine Coast Guard Commandant, habang ang mga AFP Unified Commanders, PNP Directors for Integrated Police Operation at Philippine Coast Guard Area Commanders ang siyang mag-supervise sa mga regional at provincial JPSCCs. Malinaw din sa nasabing direktiba na ang cooperation at koordinasyon sa pagitan ng AFP, PNP at PCG ay dapat mayroong collaboration at consultation sa lahat ng mga stakeholders na siyang guiding principle sa pagtugon sa peace and security concern. Malaking bagay ang JPSCC lalo na at nalalapit ang 2022 national and local election. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, bago tayo magpatuloy abay, pinalad tayo ng kasama na po natin ngayon Luzon, Visayas at Mindanao sa buong mundo. Ang mayor po ng lungsod ng Maynila. Live din tayo napapanood sa 21 mga Bombo digital platforms at napapakinggan din tayo ng live sa 31 mga Bombo Radio, Star FM stations sa 24 na mga lungsod. Sa buong bansa, Mayor Esco Moreno Dumagoso, magandang umaga po sa inyo. Kumusta na po kayo, Mayor Yorme? Hi, Bombo Elmar and Bombo Jane at sa lahat ng staff natin dyan sa Bombo, sa buong Pilipinas, na mga nanonood at nakikinig. Sa awa naman ng Diyos, nakararaos naman. Alright, ito unahin ko na itong buhay na manong tanong sa iyo. Dahil sa napakainit itong kontrobersya, kahapon marami kaagad ng reaksyon nang makita namin kayo nagpirma. Nagbigay na rin ng reaksyon si Presidential Spokesman Harry Roque sa hakbang nyo na hindi na mandatory yung pag-usuot ng face shield.
dapat pa rin daw sundin yung mayroon na patakaran ngayon ng IATF at chain of command. Reaction niyo po sa pahayag ni Secretary Roque, Mayor Esco, sir? Well, una, basta po kami, pinatupad na namin na ang Maynila ay hindi na mandatory ang face shield. That is a fact. Now, I respect the opinion of the good lawyer, the spokesperson. I think he knows the law more than me, no, because he is a lawyer. But his opinion is as good as mine. Now, under existing laws, especially the local government code, now speaks of the authority over local government unit ay nasa local government chief executive. No? I think very clear yon. No? Then yung chain of command, it only speaks of the military or uniformed personnel. And we are a civilian authority mandated by people. No? Ay halal kami ng bayan at ang pananagutan namin sa aming mga nasasakot. And I think Harry Roque, as attorney, spokesperson Harry Roque, believes in the same principle. But then again, what matter most to me is maibsan naman, no, yung katatayuan ng tao. Alam mo, Bombo Elmar, hindi yata alam nila Secretary Roque yung halaga ng 10 piso, no? Yung 10 piso araw-araw, 300 pesos yan na pambili ng face shield. Yan 300 pesos na yan, sa isang matinong bigas, mga 60 pesos, 5 kilo na yan buwan-buwan, na kinukuha natin sa tao na wala namang kapararakan. No? Dahil hindi naman ako nagkulang, no, na nagpaalala sa kanila. Kung maalala mo, Bombo Elmar, a few months ago, I've been telling them, please study the effects of face shield because sa United States of America and all other countries, no, I've already shown the study na walang epekto ang face shield in terms of protection sa general population. Pangalawa, alam mo, lalo lang na-agitate yung may mga hika. Yung mga matatanda na dadapa. Yung mga naglalakad na dadapa. Wala namang epekto. Bakit natin pinagpapatuloy na pahirapan ng tao? Sa akin naman, no, if they don't want to listen or if they don't want to study, ang hiningi ko nga sa kanila, aralin lang. Every mo, 1 taon at 8 buwan na, hindi pa natin naaral. Ibig sabihin, hindi natin concern yung tao. Sa akin, iba yun. Basta sa akin, dito sa Maynila, kami, ang kapakanan ng tao muna, ang mauna. Kung if there will be a study that will show, science will agree that it will protect people, then so be it. But for the meantime, wala naman silang pinapakitang study, pero gastos ng gastos yung mga tao, nahihirapan humingi. Marami na matatanda na aksidente, just so you know. Na nadadapa, nahihilo, lalo na yung mga mahihina ang mata, lalong lumalabo ang mata, at nahihirapan huminga. Plus, higit sa lahat, yung gastos. Diba? Saka, Bombo Elmar, tayo lang yata gumagamit sa buong mundo. Alam mo, ewan ko kung may nanonood tayong OFW, tingnan mo sa yung mga OFW na pumupunta ng Saudi Arabia o Middle East, pag landing nila sa airport, pinatatapong kagad ng gobyerno ng Arabo yung face shield. Kasi, unang-una, wala naman siyang epekto. Pangalawa, puro basura lang yung plastic. Gastos ang tao nang walang kapararakan. So sa akin, for the meantime, our executive order is valid until declared by the court otherwise. Okay, Mayor Esco, kasama ko aking partner Bombo Jane. Your question to Mayor Esco. Go ahead, Bombo Jane. Alright, Mayor Esco, mainit po ngayon ang balitaktakan sa itinutulak na ng gobyerno ang sapilitang pagbabakuna at pati ang usapin ng 4Ps ay naidamay na sa panukala. Ngunit kayo po sa lungsod ng Maynila ay nakapagbakuna ng 1.3 million na Manilenyo. Ano po maaari ninyong maibahagi sa mga LGU, lalo na at dumating na ang 50 milyong bakuna sa bansa, Mayor? Well, again, no, I think we have to put our real heart where it belongs. We in the government should serve the people. We don't penalize through serving. Itong iniisip na naman na hindi bibigyan ng ayuda o 4Ps kapag hindi nagpabakuna. Sa akin, I don't agree with that. Kasi
unang-una, kaya ka nga nag-aayuda, gusto mong maibsan yung hirap na dinaranasan tao. Because ayuda and bakuna is two different matters. No, yung ayuda dapat maibigay sa tao with all the ease or yung gaang, suabe, mabilis, no, on time, no. Yung pagbabakuna, depende yan sa effort ng mga local government, no. In the case of City of Manila, tingnan po ninyo, di ba nung araw, di ba pinapansin pa nung mga iilan yung haba ng pila sa Maynila, no? 4 hours, 5 hours. But the people deserves better things from their government. O ano nangyari sa amin? Awa ng Diyos, 132% na bakunahan namin at first dose and 122% and second dose. Pag mapapansin mo, Bombo Jane, lagpas-lagpas. Doon sa 70% at doon sa population namin. Why? Kasi open policy kami. We wanted to vaccinate as many people as possible without asking them where do they live. No? Anybody that will go and believes in Manila at gusto magpabakuna, binabakunahan namin sa lalong madaling panahon. Umulan, bumagyo, bumaha, tuyo, bakuna kami ng bakuna. And the rest is history. Now, we've been campaigning that vaccination is the solution. Okay? More than face shield, it's the vaccine. O, sabi ko nga, bumili kayo ng tocilizumab o remdesivir, hindi face shield. Kasi yung tocilizumab at remdesivir, ngayon may binili pa kaming bago, Monalpavir o another medicine yun na nakatutulong masurvive ang COVID patient under severe and critical condition. Nandyan yung drive-thru testing namin, nandyan yung drive-thru vaccination namin. Anytime they can pass by, no? At the comfort of their time, sasakyan, and so on and so forth. Now, alam nyo naging epekto? For the past 3 weeks, no, ang infection namin, 22, 5, ang active namin na kaso is 300 plus. At 2 million mahigit na populasyon, siksik pa kami. We are the most dense city. If not in the world, if not in Asia, at the very least in the entire country. Maliit ang lupa namin pero marami kaming mamamayan. But records and data cannot lie. So, if that is the case, that can be duplicated all over the country. It's a matter of telling the people patiently, no, patiently. Alam mo, araw-araw ako nagbo-broadcast dati. O sinasabi ko, ina-update ko ang tao, ang epekto ng bakuna, at yung aming COVID infection, and so on and so forth. It takes extra effort to convince the people. I think that is the road to success in terms of vaccination. Kaysa naman yung tatakutin natin ng tao para magpabakuna, medyo wag natin isisi sa tao yung kakulangan natin pamahalaan. Ako hindi. Basta ako, tao muna, kumbisihin natin sila, bigyan ng ayuda. Kung kaya natin magbigay ng ayuda, magbigay tayo ng trabaho. Kung kaya natin magbigay ng trabaho, palaguin, proteksyonan ang negosyo para maproteksyonan ang trabaho. Then magbakuna, mag-face mask, at magdisiplina ng kusa. And I do believe in our people. People, it's natural course, will have this self-discipline, sort of saying. And I'm proud of mga batang Maynila dahil naman sila, nakikinig sa pamahalaan at nagkukusan disiplina. Alright, Mayor Isko, ginagol na po tayo sa oras. I understand, matunog yung pagbisita nyo sa Cebu, sugsa sa mga taga-Cebuanon. Baka may pa-plug po kayo, ang listening tour nyo. Kailan ba ang next nyo para abangan nyo kayo, Mayor Isko? Opo, we will continue to go around kasi ang gusto ko, mapakinggan ko naman yung damdamin, hinaing, at pangarap ng ating mga kababayan sa probinsya. You know, while it is true that I grew up in a highly urbanized setting, I do believe in leadership in the national level. You should hear the people. Ayun yung ginagawa ko ngayon, no? Makipag-usap sa tao, sa magsasaka, mangingisda, mga tourism area, mga industriya, pabrika, employers, and so on and so forth. So we will continue to do that, and we will continue to go around the country and talk to the people. And this is what we call the listening tool. Alright. At dahil dito,
Kita nyo, Bombo Elmar, o kita mo, nakabuo kagad ako ng economic policy. Di ba naalala mo? Na meron akong ginawang economic policy kagad na immediate na gagawin natin pag binigyan tayo ng pagkakataon ng sabi ko, okay, tax cuts sa 50% sa petrolyo and tax cut 50% sa kuryente. O dahil yun sa hinaing at kahilingan ng tao. Baka mag-second na And we will continue that. Mag-second na siguro tayo nito dahil sa mga interesting na mga inyong pagbabagay. Maraming salamat talaga. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you po, Mayor Esco. Kawaan Diyos, mag-ingat kayo, Bombo Elmar, Bombo Jane at mga staff natin yan at mga kababayan natin. Okay, susuko, may awaan Diyos, makakaraos tayo. Thank you. Thank you. Maraming salamat po at good morning po sa iyo, Mayor Esco Moreno Dumagoso ng lungsod ng Maynila. Samantala, Bombo Jane. Kadagdag pang mga balita sa oras na ito, ang suspect sa Camarines Sur Massacre, may patong na sa ulo. Magkano kaya? Alamin natin yan sa report ng Bombo Radio Naga. Yes, Bombo Radio Naga, si Bombo Joy, dyan sa Bombo Radio Naga. At siguro bago tayo magpatuloy, standby Bombo Radio Naga. Ito munang update dyan sa Bureau of Immigration dahil sa naghahanda na rin para sa muling pagbubukas ng mga borders ng Pilipinas. Lahat itong mga international tourists, kasunod na rin ang patuloy na pagbabanga ng mga COVID cases at yung pagluluwag na rin sa mga umiral na restriksyon. At tiniyak na rin dito ng Bureau of Immigration Commissioner na si Jaime Morente yung paghahatid ng serbisyo doon naman sa mga biyahero na papasyal sa Pilipinas. Ginawa ni Morente ang naturang pahayag kasunod na rin ang anunsyo ng Interagency Task Force at itong si Presidential Spokesperson Harry Roque hinggil sa nakatakdang pagtanggap ng mga turista mula sa ibang bansa. At kailangan din ito ang taasan pa ang bilang ng mga personahin ng Bureau of Immigration sakaling magbalik na sa normal yung mga international travel, bagamat siniguro naman ng ahensya. Mayroon pang response dito plan para matugunan ang pangailangan naman ng manpower. Balikan natin ang Bombo Radio Naga sa controversial na kaso dyan. 5 ang patay sa nangyaring massacre itong nakalipas na araw. May follow-up dyan ang Bombo Radio Naga. Go ahead, Bombo Radio Naga. Magandang araw sa inyo dyan, Bombo Elmar. At ayan nga, may nakalaan ng pabuya o patong sa ulo ang suspect doon nga sa Karusanan sa bayan ng Milaora, Camarines Sur. And mababatiin natin na 5 ang napatay doon sa nasabing insidente kung saan isa pa rin sa ngayon ang critical. And mababatid natin na itong mga biktima ay kinilalang sina Romeo De Leon, 62 anyos, at Samuel Cubilla, 21 anyos, at itong 2 minor de edad na nag-iedad 6 at 4 na taong gulang. Habang kasama pa dito yung 7 taong gulang na namatay rin sa hospital. At ayun nga, sa ngayon umabot na sa 4 na araw ang isinasagawang malawakang manhunt operation ng mga otoridad laban sa tumakas na suspect. And sa pahayag nga ni Milaor Mayor Anthony Reyes sa sinagawa ng mga press conference kahapon hinggil sa nasabing kaso, sinabi nito na magbibigay ang lokal na pamahalaan ng 100,000 pesos para sa makakapagsabi or makakapagturo sa kinaroroonan ng suspect bilang pabuya. Bukod dito, naglaan na rin ng ₱250,000 si dating Congressman Rolando Nonoy Andaya kung sino man ang makakapagturo sa pinagtataguan ng salarin. Samantala, bumuhos naman ang mga personal na tulong sa mga naulilang pamilya galing naman sa mga pribadong individual. And ayon naman sa alkalde, personal na rin itong nagbigay ng tulong sa pamilya ng mga biktima. And kaugnay nga yan, narito at pakinggan natin ang naging bahagi ng pahayag ni Milaor. Sa kuyang municipal administrator na si Dating Kedel Albao na sabi ko sa iya, katabang tangawag sa gunian, ma-reward kita ni 100,000 pesos. Tangali pong paitukdo ang nasabing suspect. In Siriman, si Congressman, dating Congressman Nonoy Andaya, nagpago man po siya ng 500,000 pesos kung sisay po ang makapagtutukdo sa nasabi pong suspect. Ang naging pahayag
Milaor Mayor Anthony Reyes. Ang kaugnay nga yan ng Bombo Elmar, dito naman sa lungsod ng Naga, naka-full alert na rin na ang Naga City Police Office sa pagbabantay. Dito nga sa nakatakas na suspect na tinuturing na dangerous and armado rin itong suspect dahil na rin nung tumakas ito, dala-dala nito yung mismong ginamit na M16 rifle doon sa 5 magkakaanak, Bombo Elmar. Yes, Bombo Raja, anong panawagan pa dyan? Kasi kailangan ang tulong dyan ng ating mamamayan. Kung may reward man, paano pa ang dagdag dyan na awareness campaign o kaya naman ay pagpapaibayo pa ng pagpapabot nila na madakip itong mga suspect sa karumal-dumal na pangyayari na yan, Bombo Radyo Naga? Ayan nga, mababatin natin, mismo nga si PNP Chief Police General Guillermo Eleazar, ang mismo nga nag-utos na rin sa Camarines Sur Police Provincial Office, sa mismong CSPPO na atasan na ang kanilang mga kabuhan o mga personahe na magtalaga na ng mga checkpoints and laganap or palawigin pa ang kanilang puwersa para nga dito sa agarang pagkakadakip ng nasabing salarin na sa kung saan na maituturing natin na talagang kumaga mapanganib at baka makapagpinsala pa ito ng iba pang buhay kasi nga daladala nito yung kumaga armado rin itong nasabing nakatakas na salarin na Bombo Elmar. Sige, maraming salamat. Ingat kayo dyan, Bombo Joy. Maraming salamat. At yan ang ulat mula dito sa aking lokasyon. Ito si Bombo Joy Malagueño para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country. Basta Radyo, Bombo! The COP26 or 2021 United Nations Climate Change Conference Update. Nagbabala ngayon si dating US President Barack Obama sa magiging kahihinatnan ng hindi mabilis na pagtugon sa climate change. Ito raw ang maliwanag sa ngayon kahit ginagawa na ng buong mundo ang lahat para matugunan ang problema sa climate change. Nararanasan pa rin daw sa marami ang mas malalakas na bagyo, mas mahabang tagtuyot at mas matinding mga pagbaha. Sa kanyang talumpati sa COP26 Summit sa Glasgow, sinabi ng dating Pangulo ng pinakamapangyarihang bansa na nagkaroon naman ng meaningful progress sa climate change simula nang magkaroon ng Paris Agreement noong 2015 at pinuri nito ang pagsisikap ng US Climate Envoy na si John Kerry. Pero ang kanyang pagsisikap ay mistulang kulang pa rin para matugunan ang climate change na nararanasan na sa buong mundo. Pakinggan natin si dating US President Barack Obama. So, Paris showed the world that progress is possible, created a framework. Important work was done there, and important work has been done here. That is the good news. Now for the bad news. We are nowhere near where we need to be yet. For starters, despite the progress that Paris represented, most countries have failed to meet the action plans that they set 6 years ago. And the consequences of not moving fast enough are becoming more apparent all the time. Last month, a study found that 85% of the global population has experienced weather events that were more severe because of climate change. Stronger storms, longer heat waves, more intense flooding, crippling droughts. Parts of the world are becoming more dangerous to live in, triggering new migration patterns and worsening conflict around the globe. Si dating US President Barack Obama, samantala nasa 65 umanong most vulnerable nations ang mararamdaman ang pagbulusok ng kanilang gross domestic product sa 20% taong 2050 at 64% pagdating ng taong 2100 kapag ang temperatura ng buong mundo ay madagdagan ng 2.9 degrees Celsius. Ito ang report ni nilabas sa nagpapatuloy na climate talks ng COP26 sa Glasgow. Kahit umano magkaroon ng pagtaas sa global temperature sa 1.5 degrees Celsius na siyang most ambitious Paris Agreement goal, malaki pa rin ang epekto nito sa mga nasabing bansa. Tinatayang nasa 13% pa rin daw ang pagbaba ng GDP sa 2050 at 33% sa katapusan ng siglong ito. Samantala, bago tayo magtapos sa Bombo Radio Philippines po ay nang-imbita sa lahat sa buong mundo. Sama-sama pa rin tayong manalangin. Narito ang Oratio Imperata. Merciful and compassionate Father,
We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 46 days na lang at Pasko na. At live, nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan.
Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butanga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan pagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung diin man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo Totohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! 7 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome dari sa pangangagad sang Bombo Hanay Big Time. Adlaw sang Martes Petsan 9 sa bulan sang Nobyembre sa mga tig 2021. Ikaduang adlaw sang Martes ka-11 nga bulan sa mga year 2021. 46 dias na lang ang nabilin antes sang adlaw sang Paskwa. Ato na welcome ang ato nga mga taga-palamati dari sa may syudad sang Bacolod sa province of Negros Occidental sa Belogan Negros Island. Sa Belogban nga Western Visayas, sa rin kaman nga bahin na sang kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live sang Bombo Radyo Bacolod kaga syempre sa YouTube account sang Bombo Radyo Bacolod. Welcome diri sa pangalagad sang Bombo Hanay Big Time. Sabong nga aga mangin kaupod si Bombo Erdin Bayonita. Upda na kita asalasan Wava Media ang atak na sabong nga aga sa magdulong sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pungsod sa mga balita sa batag sa inambang kag balita sa artista. Karon na sa mga balita sa mga topiko nga mangin na sentro sa ngaton nga talakayan subong nga aga sa mga balita nasyonal. Ang tigliko sa Department of the Interior and Local Government ang nag-okay sa pila ka mga patakaran sa LGU nga ginaskrapan na ang mandatory nga pagsuksok sa face shield bisan na pa nga ini ipaagi na gid lamang sa executive order. Naibaluan nato na pinalaman na ka mga LGU sa dari sa ato na sa may Western Visayas ang nagapagwa sang executive order nga hindi naman na niya compulsory ang pagsuksok sa face shield ilabi na kon magasulod sa mall. Sa iba na pa nga mga balita national banwa ang ining proposal nga hindi paghatagan sang ayuda ang mga benepisyaryo sa Pantawid na Pamilyang Pilipino program nga hindi vaccinated against the coronavirus ang suportado na DILG Secretary Eduardo Año kag Vaccine Czar Secretary Carlito Calvez Jr. Pero nagapaandam diri ang Justice Department pinaagi man kay Secretary Minardo Guevara nga ini hindi pwede nga mahimo sa nga aton nga gobyerno. Pagapangatubangan ni sa mga legal challenges kung ang mga unvaccinated nga mga benepisyaryo sang 4Ps hindi pagatagan sang subsidy. Kaya ang patagad rin ni Secretary Galvez Jr. o ni Secretary Minardo Guevara Banwa nga ini wala yan nasulod sa provision sang Akta Republika nga mo ang nag-institutionalize sang Pantawid Pamilyang Pilipino program. That is why nga hindi dapat mangin nag-ground ang pagka-unvaccinated nila para nga i-withhold ang ila sining mga benepisyo. Sa iba na pa nga mga balita national kahapon or kagabi mismo si President Rodrigo Duterte ang nag-welcome sining 2.8 million na doses sa Sputnik 5 vaccine na gikan sa Russia. Pero hindi inaya donasyon na banwa kung ginabakal sang ato ng national government. Sa iba na pa nga mga balita national,
Dari tiro na si PNP Chief Police General Guillermo Eleazar siling nga diri sang Tiglicom sang DILG natala na pa lang niya nga magapili si President Rodrigo Duterte sang masunod nga pinuno sang Philippine National Police. Pero tiganalantawa na diri ang ilang seniority, ang merit kag service reputation. Sa mga balita international, dayon na sa mga investigador ang pag-file o ang ining criminal probe ang diri sa stampede nga nagaluntad dito sa may concert sa Houston, Texas sa Estados Unidos. Kung sa diin na 8 ka mga persona ang nagkalamatay. In fact, may pila naman ka mga concert goers sa Banwa nga mo niya nag-file diri sa kaso bato ka sa rapper nga si or sining nagpadunguna diri sa may konsyerto. Sa iban na pang mga balita sa mga balita lokal, mga balita diri sa aton sa may syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, mga resource persons mangin kaupod naton sa subong nga aga diri sa aton sa ning nga palatuntunan. Total daw ginapa-float na gabani nga idea subong nga dapat ma-revive o kan mabanhaw na naman ang Negros Island region. Ibalo nato na karon ang pulso sa mga negosyante diri sa aton sa may isla sang Negros. Kasunod sa ning pilaman na kamagin mabutyaga sa mga gusto nga magpadalagan sa 2022 elections nga pwede gid ang ining revival sang Negros Island region. Nagin na patilawag kita sobra sa duwa ka tuig na bungkag ang Negros Island region sa Agosto 9, 2017. So, may mga ginadulso nga ti dapat ato nagligad sa may federalism tabala. Ang ginadulso na naman ang bayara dapat sa Negros Island Federated Region. Pero tiduway man to gyapon na nakalampuwas kay managtapos sa dugay-dugay ang termino ni President Rodrigo Duterte nga mo ni ang isa sa mga nag-advokasya sang negsang federalism tiway gyapon natigayon ang ining pagligwat sang aton nga constitution. In connection to this, may kaupod nato na karon na via Zoom ang presidente mismo sang Negros Oriental Chamber of Commerce and Industry, Mr. Edward Du. Sa iba na pang mga balita lokal, kadungan sang COP26 United Nations Climate Change Conference dito sa may Glasgow, Scotland. Iba na nato na karon na kaya ti may raket daya diri sa National Greening Program sa aton sa may Pilipinas. Ang aton na Park Superintendent sa Negros Northern Negros National Park ang nagpasalig sa hugot sa nga pag-monitor sa aton mga kagulangan diri sa may Negros Occidental para nga matagan na gilayon sa solusyon na bala kung mayara man gid sa deforestation. Ibarata na karon sa report ni Bombo France Andrew Burgos. Siyempre, update sa ning ginatiro na naman kagabi. May lang kay nakaluwas sa iniya ang biktima dira sa may Porok Lampirong Barangay 2 sa Banwa. Ang isa man ka-barker diri sa aton sa may syudad sang Bacolod, ining si Aljun Ray Arabelo, 22 anyos sa taga-Diraman sa may Porok Lampirong Barangay 2. Nag-bisikleta ini siya sang tiniro sang mga unidentified ang mga sospetsado. Karon na yaran siya ginabulong dira sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Ibalot na karon sa pinakauling investigasyon sa police station 2 kaya nagligad ato balang pagatiro man sa commercial sex worker dira sa may Porok Lampirong lapit lang gini sa area kuno sa rin ginatiro ining si Arabelo Banwa. Wipe man to sang suspetsado nga natumod ang aton nga mga otoridad na sundan na naman sa bong. Mayo lang niya kaya nakaluwas sa ining nasambit ang biktima. Ibalot na karon sa report ni Bomboliani Zila Minardo. Siyempre, gina-remind naton si Sir Antonio de la Pedra sa Porok San Roque, Barangay Handamanan. Ikaw ang aton sa nga taga-daog alas 6:50 subong nga aga. Meron ka sa nga alas 12:50 karon sa hapon sa pag-claim sa mga premyo bilang daily draw winner. Diri sa aton sa nga promo sa 1-2 Panalo, part 20 promo ng Bombo Radio and Star FM. Kagiban pa nga mga impormasyon ka mga balita Banwa nga posible maggaluntad samtang nga nagapangalagad ang Bombo Hanay Big Time.
14 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Samtang nga nagalapit ang eleksyon, naliwat na naman nga nagatuhaw ining ideya sa nga pagbanhaw sa nga Negros Island region nga ginatukod kuntani ni Anay Presidente Noynoy Aquino sang Mayo 29, 2015. Ini ang ginbungkag ni President Rodrigo Duterte Agosto 9, 2017. Paagi diri sa pagpagwaman sa another executive order nga nag-revoke sa nga EO nga ginapagwa sa nga Anay Presidente, the late President Noynoy Aquino. Naglikad dato sa mga ginaduso ani wala nga paggaligwat sa nga Fed sa nga sistema sa nga na gobyerno from or padulong sa may federal system of government nga mo maning isa sa mga ginaduso gid ni President Rodrigo Duterte before siya nag-file bala sa nga kandidatura bilang presidential candidate sa nga 2016 elections. Amo maning kuntan ni ginalauman na to nga kun matigayon ang ining tunga-tunga balasang mga regions into federated regions. Mayroon kita kuntani dari sa Negros Island Federated Region. Galing kaya nagasotong gobyerno nato ni sa pag-review bala sa Consultative Committee para nga i-review ang 1987 Philippine Constitution. O galing subong manugtapos ng termino ni President Rodrigo Duterte, why na to kita ako nanotong inaduso nga federalism. Subong nga mga kandidato medyo pula papatyaga nagawa. Pero dapat nga maghalo nga kita diri kay kon another executive order na naman na base kon bungkagon naman bala sang masunod nga presidente pinaagi sa another executive order. Yara sa piyakalinya ang presidente sang Negros Oriental Chamber of Commerce and Industry, Mr. Edward Du via Zoom. Live kita sir sa Bomba Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Ernin mayong aga. Good morning. Good morning, sir. Sir, makaintindi ka pa hiligay doon, sir, no? Yes, go ahead. Good morning. Sige, good morning. okay lang sa aton. Anong mahambali mo subong nga diri, sir, kay doon may pilan ka mga kandidato and actually nga mo sa ni Gobernador diri sa Negros Occidental nagalaom nga basi matagan man sang consideration bala of the next administration ang revival sang Negros Island region, Sir Edward. Yes, nalipay kita sina kay when President Duterte took over, abi naton i-continue niya ang Negros Island region. So we have to make sure nga ang ato yang mga candidates for president kung pwede they will have to make a pronouncement tanan gid no kung mas maayo tanan kandidato ma-commit sila sa aton nga ibalik ang Negros Island region. Okay. Pero for through executive order, sir, or mas bakod gyapon diri ang legislative measure? Pwede man executive order initial lang mo ng anay, and then with the support of the new president, kung sino man ma-elected president, kung pwede maayogin na himuon gina siya law no sa Congress. Congressional law gid. Okay. Sa mga kandidato before siya mga nakabisita naman dira sa inyo sa Negros Oriental, may pipila naman diri sir mga nagapabotya gabi regarding sa revival of Negros Island region. Diri sa amon waay pa no. Waay pa man mga presidentiables na nagbisita diri sa amon. So same man, kung mag-abot sila diri sa amon sa Negros Oriental, amo man ang among plano, no? We will meet them. I'm sure ma-meet man na sila sa business sector. Then we will express our sentiments na kung pwede, ma-publish sila or they will make a press conference or a official pronouncement supporting the return of Negros Island region. Ibalik ang Negros Island region. Sir, natukod kita kuntani May 29 na 2015 and then nabungkag ang NIR August 9, 2017 sa sektor sang negosyo diri sa more than 2 years nga pag-existo sang Negros Island region.
Anong pwede ni mo abi ang mga highlights sa diri sa business sector? Sa 2 years, it's too short, no? To kay daw newborn baby man ta at that time, no? Oo. So, pero for me personally, dako gid ang bulig sang NIR sa mga businessmen diri sa Negros Oriental. At that time, it was easier for us to get our mga projects approved, no, faster. Aha. In fact, ang biggest project sang Negros Island na ara na subong na approve na Okay. ang Panay Guimaras Negros Bridge. Correct. Kag ang amon niya diri nga airport sa Bacong. Mhm. So kana nga duha nga project both for Occidental and Oriental or bilog man nga Negros Island region. Amo na ang biggest accomplishment sang Negros Island region. Mhm. Ang Panay Guimaras Negros Bridge kag ang amon diri nga Bacong Airport. Ining Bacong, sir, nasuguran na ni ang construction. Waay pa, gabakal pa sila sang duta, no? So ongoing na ang acquisition sang yuta Oo. sa Okay. mga lot owners. So madayon gini siya. In fact, ang target nga groundbreaking is mga March next year. Aha. So, at least ini naduso, sir, kay naistoryahan nagligad sa aton Regional Development Council for the Negros Island region. Yes, it started sa aton NIR. So kining duha nga mega projects began in 2000, if I'm not mistaken, 2016, and then finalized sa 2017 before na-abolish ang NIR. Oo. Dari naman niyo, sir, sa may Panay Guimaras sa Negros Bridge. Kung matigayon na ini, and then mangin one region na kita sa Negros Occidental, Negros Oriental. Ako na nung mga benepisyo na mo nandiri, sample sa may sektor sa tourism, nag-apekto man na draya sa inyo. Definitely, no? Because ang Negros Island is daw sandwich na siya, in between Panay and Cebu and Bohol, no? So we are at the center of the center, ang Negros Island. We are in the middle of two big provinces, Panay Island kag Cebu Island. So kung ara ka sa tunga, maagian kagid sa tanan nga mga negosyante from both sides, left and right. Aha. And then kung nagkaisa sa mga nagalagaw bala, sir, kay since ka mga hindi pagidyagan ni mga exploited digid bala ang mga beaches sa ninyo dira sa Negros Oriental. So kadamo sang mga mga curious bala nga magbisita man dira. So kung magbisita sila diri sa amon, maulayhon nila ang dira sa Negros Oriental. Definitely, no? Kung ma-reopen na ta, hoping na madula na ning COVID pandemic, or kung hindi man madula, maka-achieve na ta herd immunity, kung ma-fully vaccinated na tatanan, masulod naman mabalik na ang mga turista, domestic at international. Easier na for them, so they can come in via Cebu, going to Panay, via the bridge. And also pwede man, they will go straight to Calibo, then they want to go to Cebu, maagigid sila sa Negros Island. Amo nang pinaka-advantage kay wala sila choice. They have to pass through Negros Island, going to Cebu. Kung ang ilang nga landing point is Panay, maagigid sila sa Negros Island going to Cebu. Kung ang ilang man nga landing point is Cebu, maagigapon siya Negros Island going to Panay, to Boracay. So, amo nang advantage sa Negros Island. Pati mga products ninyo bala, sir, from Kanlaon, ako matighayon ning Taytay Tiapos naman lang, kay mostly ang mga products bala coming from Kanlaon nagalabot pa sa Iloilo City eh. Tama ka, Bombo Early, no? Damo gid mga products ang regions 6 and 7 na mga export quality products, not only locally, may local demand, may export demand pa gid, no? So especially sa Cebu, kadamo man dito mga processing zone
So if we combine ang aton mga unique advantage sang Region 7 kag Region 6, no? Aha. We will become a powerhouse, the two regions 6 and 7 combined, Mhm. and with Negros Island in the middle. So for me, ang Negros Island gid ang mabenefited kung mabalik ang Negros Island region. Sa part naman sir sang power, electricity ang maning isa man sa mga pinakaimportante, maglaw sa tubig ang supply sang kuryente, isa sa pinakaimportante sa sektor sang negosyo. For example, we have planning as one island region. Ano bentahan ni sir sa inyo nga mga negosyante? The advantage sang Negros Island kay kumplito gid ta sa resources, no? Both sa power kag sa tubig. In fact, Negros Island is an exporter of power. We are not a importer. Wala iya taga bakal sang iban nga probinsya. Kita pa gani ang gabaligya sang excess power ta. Remember, Negros Island has so much excess surplus solar power. Mhm. Kita ya ang renewable energy capital sa Pilipinas, no? Problema lang kay ang aton nga NGCP, ang ilang capacity sa ilang submarine cable kulang, no? Under capacity sila. Oo. So nagsobra-sobra ang aton yang solar power generation, pero ang NGCP hindi niya matransmit sa Oo. iba niyang probinsya. So we have a success problem. We have so much excess power nga hindi naton makonsume. May advantage man na may disadvantage, no? Mm. Kaya siyempre kung sobra imong power, that's a waste of resources, no? Sayang bala. Oo. But kung kulang man, mamahal man ang kuryente kay siyempre law of supply and demand. So either way, it's better to have excess than kulang. Mhm. Okay. Ang Negros Island Command naman isa sa ginapuntaria na tukuntan ni sir sa peace and order, importante ba nini sa sektor sang negosyo kaya bisan sa mga turista lang bala ang kahangawa sila magkadto sa isa ka lugar kung balitaan nila nga kadabod dira sang mga krimen. So nagligad to isa na tutanin sa ginadihon that sa parts ng Philippine Army, sa Philippine National Police, in fact na nakatukod na to sila Negros Island Region Police Office. Sa peace and security, Dre, Sir Ed. During the time sang Negros Island region, nagmubo gid ang aton nga insurgency, no? In fact, both Occidental kag Oriental at that time, between 2016, late 2016 and early 2017, ang aton nga insurgency went down. Unfortunately, when Negros Island was abolished, nagsaka man, makita na sa statistics sa PNP kag sa Army. So makita mo gid ang before and after effect, no? Mhm. Meaning to say, sa time sang NIR na control gid. In fact, we were almost about to declare the Negros Island region as insurgency free at the time, no? Aha. 2016, one of the lowest in terms of mga encounters. But unfortunately, when it was abolished, nagbalik man sila, nag-reconsolidate sila. So makita mo gid ang statistics will prove that Negros Island region was beneficial to peace and order. Kumbaga nagasikad na to kantani kita sir. Abi sir pang pila pa lang ka mga offices gid man naka-put up sang mga interim nila nga mga opisina both in Dumaguete and then Bacolod City. Yes, in fact, subong kita na naton na you don't really need a physical office kay like subong Zoom ta subong. So pag nabalik ang Negros Island region, we can have a Zoom meeting every day. Aha. Mugid kay ano nang technology natin sir mo? Yeah, we can because everybody is working at home. So you can call a meeting anytime. Mm. Agsabong sir meron sang COVID-19 pandemic, medyo hapo siguro taning mobility, no? Ako na ang aton for example ang trade naton is between Occidental and Oriental sang sa magtabok kabalate kay kung nagligad to
may blain man niya nga mga protocol ang pihak nga Islamo. Yeah, in fact, subong ang Occidental kag Oriental lain-lain yang travel requirements. Correct. So Wala that gyapon is biyahe causing ba, sir? lain man niya ang inyong mga travel entry requirements compared sa amon. Hindi ta pareho. Correct. So again, that is one example na with more reason kinanglan naging ibalik ang NIR para we will have a common entry and exit travel requirements. Okay. Finally, Sir Ed, ang isa sa mga ginaduso is ang interconnectivity between Occidental and Oriental Negros through our road network. So, kung nagligad to medyo nasuguran na kuntani, subong monitoring ninyo sa mga temporary do hindi matigayon because ang RDC 7 abo man ni nagplano for Negros Oriental and nagplano for Occidental sa parts ng DPWH is RDC Region 6. Exactly, no? May isa ganing ka case nga may proposed bridge to ya sa Kabangkalan, Bayawan. Wala madayon kay naabutan sang abolition sang NIR. So how can you build a bridge between Kabangkalan and Bayawan kung lain niya ang half of the bridge is Region 6 and the other half is Region 7? How will you propose a bridge connecting Kabangkalan and Bayawan kung under two different regions? Hindi man pwede sir batabuay lang sa tunga-tunga bala. Kaya tilahin man pondo sang 7 kagang sa 6. That is a clear example na may mga aragid projects na it has to be one island ang approval. You cannot have because our rivers, our roads, wala na siya virtual, wala na siya physical boundary. When you see a road, you do not see a road na up to the boundaries ng Occidental and Oriental. Diretso-diretso na siya. Okay. Kabay pa sir ngayon ni Matigayon mas backward man gid kun through Republic Act ang paggatukod balasang Negros Island region. With this, thank you gid Sir Ed. Medyo dugay-dugay man way kita kay istoryanay. At least subong nakita ka sa ngaton nga mga listeners. So thank you gid the NOCSI President Edward Adu. Good morning, sir. Thank you. Thank you, Bombo Erlin. Thank you. Good day. Good day. Maraming salamat kay Negros Oriental Chamber of Commerce and Industry President, Mr. Edward Adu. Ang ila sa niyang paglaom mga kuntani, matigayon na ang ining pag-revive sa Negros Island region. Kaya kadamo sa mga bentahan at kuntani, no? Kadamo na to sa mga benepisyo bala. Akon magbisita ko kuntani sa mga regional offices because mayara ka sang transaction hindi na ikaw magkangawa. Example, labi malain ang lakata sa panahon nga mayara sa storm signal kaya kung may storm signal, automatic banwa, mayara sang kanselasyon sang biyahe. Tekon dire lang niya sa maya syudad sang Bacolod, dangaton regional office, maya transaction na bidri ang Negros Oriental nga mga residente, makabiyahe kaya gyapon, kaya land travel lang ya kita mo. Unlike kung mayara katoya sang transaction sa Iloilo City, for example, sa mga residente sang Negros Occidental, mayara sang storm signal, signal number 1, ati stranded kagida sa Pantalan. Kaya hindi ka makatabok mo. Same man sa mga taga Negros Oriental, nga mayara sang transaction sa Cebu, kaya dito ang mga regional officers sa Balanamtang for Region 7, hindi ka man na dali makabalik sa may Negros Oriental kaya tiwala man sang biyahe. Amo man sa mga ginaduso nga mga road network katukantan wala nagligad because of the interconnectivity. Kinanglan na bing ang dalan from sa boundary naton Moises Padilla going to Gihulngan. Namigid ako ng interconnected bala. Ang mga dalan ng from Occidental, pwede ka na yung makalapos-lapos. So, kung for example, trip mo lang dayabi is for ining mga joyride lang bala.
road trip siling mo. Tikon adin kadara malangan kagadara ka makaon amo man na ang makabenepisyo mga LGU sa dara nga naplastar na nila bala ang mga kalan-an para sa mga turista along the highway o kung along the road lang ang isa sa mga nagpabakod sa aton sa ekonomiya banwa kag isa sa mga nagabuhi sang aton na ekonomiya is ang sektor sang turismo. Ang mga turista di man pwedeng maglagaw ka wala kaya sa kwarta mo. Ang sektor sang tourism amo ni ang nagapasulod sang kwarta from an LGU o kon isa man ka isla and then ang kwarta nga ini mag-circulated dra hindi lamang isa na ka sektor. For example, ang mga tourist accommodations makabenepisyo sina but iban bagid nga mga sektor. Mayroon sang public utility jeepney drivers, may mga tricycle drivers, magluwas sa mga tour guide na dra, may mga nagabaligya sang mani, sang balot kag iban na pa. Nga mo ni ang pusla na gid bala sang mga turista. Isa sa mga ginaistoryahan nato nagligad sang Regional Development Council sang Negros Island Region amo ni ang pagkaduso sang Negros Panay or Negros Guimaras Panay Bridge. Sa subong ang ining isla sang or ining Negros Guimaras Panay Bridge medyo ganaduso ni kontani nga mapadasig-dasig man. Ang construction sang 13-kilometer bridge nga nagaangot sang isla sang Negros and then isla sang Panay kag subong man ang isla sang Guimaras. Ibali masugod na dito sa may Panay, matabok sa may Guimaras and then padulong adari sa aton sa may Negros. Ang mga produkto bala alindra sa may syudad sang Canlaon amo ning isa sa mga kompetensya sa mga negosyante man to sa may probinsya sang Iloilo. Basta magasiling nga ganing loy ganing sang Canlaon sus pag abot to sa may Iloilo Terminal Market bla pag sampo to sa nadara sila ginayang agaw biya na mga taga probinsya sang Iloilo. Pero depende na ya sa kalidad mo. Ti kun ini tani matigayon bentahan na from sa mga naga-export bala sang ilang nga mga produkto from Negros Island and going sa iban ng yang mga probinsya. Kung kaysa magagwa balang loy sang syudad sang Canlaon sila sa mga taga province of Iloilo paiga-diga lang tanaw na huya-huya man ta. Pero depende na kaya ang isa daw ang mga loy address sa syudad sang Canlaon nakita yun ng mga ibot kung kilala nyo ng lampuyang. So kapag kadalago dahil sang galoy asang Negros sang Canlaon City. E pagkabot na nito sa Iloilo Terminal Market o kanang nara na super wala ang mga negosyante coming from LGUs in the province of Iloilo. Sila nila ti medyo panubuan tayo ng aton kaya agaw ganyang Canlaon. Kagaiban na pa. Iban pa nga mga agricultural products coming from the city of Canlaon. Di amo man na ang mga produkto coming from Region 6, especially sa may island of Panay. Ato ni mga sandiya, baladre, kalabanan na rin naman to sa Oton. Sa may province of Iloilo, ginapatabok lang dre. Kung interconnected ang ato sa mga dalan, hapos lang yabe mo. Hapos lang ya ang pag-transport sa mga goods and mga produkto sa ato ng mga mangunguma coming from the farm and pakadto na sa may merkado. At the same time sa peace and order security naton diri sa may Negros Island. Isa na konta nito abis sa mga ginaplano nagligad ang Negros Island Command bala sang Philippine Army nakatugkod na to ya sang Negros Island Police Provincial Negros Island Regional Police Office. So dra sa headquarters sang NOCPO sang Negros Occidental Police Provincial Office o galing kay dawgin pa tulutim idlang katatogin bungkag ni President Rodrigo Duterte. Ginbungkag ni President Rodrigo Duterte
Sa liwata, nag-exist kita from May 29, 2015 until August 9, 2017 nga mayara na sa executive order si President Rodrigo Duterte nga nag-abolish sa Negros Island region because concern na diri nga tiwala ya kulang ang pondo sa nga to na gobyerno sa pag-construct, pagtukod sa ning mga kuana bala mga regional officers naton. Ginalantaw to nagligad ka propose somewhere dra sa tunganan sang Kabangkalan then Mabinay and nagbutang man sa mga interim ng mga opisina diri sa aton sa mga syudad sa Bacolod kag syudad sang Dumaguete. Isubong nga gani with this COVID-19 pandemic man sa mga positibo nga tukiban nato na bala nga hindi na kinahanglan niya nga magtilipon sa isa na kalugar o kon ang mga taga Iloilo City or taga Bacolod City sa deliberasyon ng isang Regional Oversight Committee, bala? Matabok pa dito sa may Iloilo, kay pwede naman lang kita makalabay sa Zoom. Kita ninyo ganit, kita dari sa Bombo Radio, ginatingwaan naton, nag-adapt man kita sa teknolohiya, parang makita ninyo, kita nyo, si Sir Eduardo ganit, dito man niya sa may sa Dumaguete City. Pero nakita ninyo siya kaina via our Zoom interview. Kon matigayon man ganin na may gadya kon maniguro lang kita nga ang mga nagaduso dapat ma-sponsor sila dra author sila sang legislative measure ay sa ka House bill and then mayara man sang version sa Senado para nga mangin akta republika ang pagtukod sa Negros Island region. Kay kon executive order basi malipatan na naman lakang bungkagon na naman sunod ga presidente bala. 40 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Pati yarin sa mga maayo nga balita, yarin na ang aton suling taga-daog sa aton nga daily draw sang 1 to Panalo Part 20 promo ng Bombo Radio and Star FM. Sa Studio B, Bombo Zaldi, Foro the Second. Come in! Yes, mayong aga, Bombo Erlin. Yari naman kita subong na sa Studio B para naman sa aton nga good news. Liwat naman kita nga mag-award Bombo Erlin, no? Duwa ang aton paghahatagan sang ilaya nga pa-premyo diri sa aton nga 1 to Panalo Part 20 promo sang Bombo Radio kag Star FM baldi-baldi pa-premyo na may kasiyahan pa. Ari subong na sa aton nga tupad Bombo Erlin ang aton nga isa sa mga tagdaog si Ma'am Nahali Pagudaw. Si Ma'am Nahali Dagudaw. Dagudaw sang barang Dakudaw. Si Ma'am, correction gali na, si Ma'am Nahali Dakudaw, sang barangay 36 Bacolod City, Bombo Erlin, ini siyang ginlawag, siya ni siyang last nga ginlawag naton kagabi, alas 8:55 sa aton nga zona libre ni Bombo Fonse Espino, kag siya naman sa karon ng aton nga tagdaog sa aton nga premyo, 500 pesos nga cash, kag 650 pesos nga worth sang gift pack. Iba man ko to naton si Nanay Nahali, no? Paano man ay nabatian? Ikaw gid mismo nakabati nga ikaw nagdaog. Actually, wala po nakabati kay iti gabi na bala. Tapos nang hinablos ko lang nagpabalo sa akon kagabi na. Ang imo nga hinablos sa araw pod mo man sa balay, ma'am? Hindi. Neighbor lang. Tupad balay ni ma'am nang yang hinablos mismo ang nagpabalo sa iya. Tiyan na nabatsagan mo ma'am matapos na balaan nga ikaw ang nagdaog sa ato niya promo. Happy man kay lingko at last na nalawagan gid man ang akon ngalan. Pero madugay ka na ma'am nga nagahulog sa mga entries diri sa ato niya nga promo sa Bombo Radio. Sa sini nga year do bag-o lang ni kay mga lawig naman nga years nga naga-intra ako sang una. Pero maayo gid kay sa pagbalik ni ma'am sa paghulog sang entries Bombo Erlin, nakadaog na swertihan nga nagdaog siya sang aton nga pa-premyo. Hindi ito na pagpadugayan ang aton nga paghatag sang award yari ang 500 pesos nga cash nga iya naman niya nga nadagan Bombo Erlin. Ihatag na naton sa iya no. Sa una nga hatag 100. Ikaduha nga hatag 200. Ikatatlo nga hatag 300. Ikaapat nga hatag 400. Kag ikatapusan 500. Ano sa din mo na gamiton mga mga 500 pesos nga cash nga nadagan?
Para ini sa sulod sang panimalay nga kinanglanon. May ara ka sa trabaho, ma'am? Wala, kay senior na. Ano na na, senior citizen na, may pension. May ara man, gamay lang. Ti anong yung mga palangitan? Ma'am, paano yung mga palangabuyan kay wala ka sa trabaho na? May gamay kami nga negosyo, ang bana ko. Mula na. Di at least, dugang-dugang pagid sa inyo nga magamit ang 500 pesos nga cash. Kaya magluwas dati, syempre may harap. Pakita sa 600 pesos nga valor sa gift pack. Yan na yung may mamahambal sa imong nabato na anong unad sa imong regalo? Mga grocery. Oo. Para gid sa pangkusina nga kinanglanon. May ari dire mga bihon si mamo. Pwede gid maluto ni mama pakaon dito ya sa iya nga pamilya Bombo Erlin. Congratulations gid ma'am no, anong mahambal mo ma'am sa imong mga nadagan? Madamo gid nga salamat sa pagdaog ko sa 1-2 Panalo promo part 2 sang Bombo Radio nga nagdaog ako. Basta Radio Bombo number 1. Congratulations na kay ma'am Nahali Daku daw sa iya nga pagdaog sa iya nga premyo. Madami nga salamat no sa sa imo yang pagpasakop sa aton nga promo. Congratulations ti imo na gid niyang balde. Madami gid nga salamat. Ato naman Bombo Erlin nga paghahatagan naman sang iya naman yang nabato nang isa pagid naton ka winner sa subong aga ti si Sir ni nagatrabaho pa ni nagalibod sang iya nga baligya. Ano gani mo baligya, sir? Ice cream akong ginabaligya. Ang ice cream ni sir. Ang imong ice cream, sir, today Sa dalom, ready na dalon sa talisay. Sa talisay, panigali si sir nga libod sang iyang ice cream Bombo Erlin, no? Ang aton nga winner sa ginlawag ni siya kaina sang aga, alas 6:50 sang aga, si Sir Antonio de la Pedra sang Purok San Roque, Barangay Handumanan diri sa siyudad sa Bacolod, Bombo Erlin. Si Sir de la Pedra, Antonio de la Pedra didto paya sa Talisay nagabaligyan nagalibod sang iya niya nga ice cream. Paano mo nabatian nga ikaw nagdaog? Ginpabalo na lang ko kinasa akong asawa kay ari na ko di sa Mabini nagahikutar o nagapile na sa akong ice cream ang dalalon sa Talisay. Nagaling ko kagay na sa balay mga alas 5:30 pa, wala ko kabalo kung ano oras na lawag. Mayo gid gali kay ang imong asawa nagapamati gid bantay gid sa posibilidad nga ikaw malawag sa promo. Ate, Bombo Radio na iya ginapamatian ang sa akong niya Star FM niya akong ginapamatian kaya sa Star gahulog man kami da. Grabe, panigurado giniyaya Bombo Erlin niya mayara ang ginahulog nga entry sa Bombo Radio, mayara man sa Star FM ti amo ginambintaha kon mapisan sa pag-obra sang entry Bombo Erlin, no, kag sa paghulog diri sa mga sobre ti si Sir no magadaog sang 500 pesos nga cash kag ang gift pack nga 650 pesos. Hindi ito na pagpadugayan na Bombo Erlin, igahatag na naton sa iyang nga cash nga nadagan Bombo Erlin. Sa unang nga hatag 100, ikaduha nga hatag 200, ikatatlo nga hatag 300, ikaapat nga hatag 400, kag ikalima nga hatag 500. Ano yung mamahambal, sir, sa 500 pesos nga kasya din mo nagamiton? Madamo gid nga salamat sa kas nga akon nga nadagan. Ibakal ko naman isang jutay nga pang-entry kag ang mabilin sa sulod balay naman makadto. Tiya mo gid ano, dugang pagid sang entries base sa sunod liwat naman magadaog si sir no sa aton niya mga pa-promos diri sa Bombo Radio kag sa Star FM man kay nagahulog man siya ti dugang-dugang pa ni sa mga income sir 500 magluwas sa mga paglibot sa ice cream. Madugag-dugag naman ni sa ginansya. Di magluwas dira may ara pagido, hindi wala na problema ang panyapunon, may ari na kadi panyapunon, pwede ka nakaluto sang bihon. Anong mahambal mo sa 650 pesos nga cash nga nasulod sa balde sang kon nga gift pack nga nasulod diri sa balde sang Orocan, sir. Dako gid ako nga pagpasalamat nga nalibre naman sa sulod balay ko nga ang pangsudan sa sulod balay namon nga luluton. Mera ka sang bata, sir?
May ara pa nabilin sa balay nga 2 ka bilog kaya akon mga kabataan 7 ka bilog pero wala na sa akon ang 5 ara na. May mga pangabuhi na ang iba nag-ulobra naman. Ti, 4 ka mo sa inyo panimalay. Dako man nga bulig-bulig. Abuhin sa gasto sa panyapon sa karon. Ti, congratulations kid sir na nang mambal mo mayara ka panugyan sa iban pa naton nga mga tagpalamati. Nagapasalamat gid ako sa Bombo Radio kag Star FM nga sa pa-promo nila nga ako man nagabutan. Madamo gyud nga salamat sa mga sponsor kag sa mga staff sa sini nga mga stasyon sa Bombo Radio kag Star. Madamo gyud nga salamat. May panugyan ka sa iban nga nagapamati nga base magdaog man sila pareha sa imo. Ang akon dagi na panugyan naman sa akon mga kasubong man nga mga vendors. Maghulog lang kamo sang entry sa Bombo Radio kag sa Star FM base kamo naman ang mga butan kag kamo naman makadaog nga pareho sa akon. Congratulations kid na kay Tatay Antonio de la Pedra nga nagduog sa subong yang nga aga malibot pa ni si Tatay hindi ta na magpadugayan. Congratulations kid na sir sa imo yang nabaton nga mga premyo sa subong nga aga. Bombo Arlene amo na mga aton nga mga tagdaog 2 ka bilog sa subong yang adlaw. Amo ginang mamahimo kon mapisan kita sa paghulog sang entries kag pagpadala diri sa aton nga estasyon o kon sa aton mga drop box centers para yang mahimo nga makadaog man kamo sa pang-adlaw-adlaw naton nga mga papremyo. Gikan diri na Bombo Arlene sa Studio B, ini si Bombo Zaudi Foro II para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio! Bombo! Maraming salamat kay Bombo Zaldi Foro II. Direkta dara sa maya studio B, dugang pagida karon nga mga award or awarding. Pati kayo nato na kon may dugang nga kita diri nga mga winners nga mag-aabot. Pero ang uli nato nga nalawag si Sir Antonio de la Pedra at taga barangay Handumanan. Wala yun niya man lang kay makadto na siya dara sa maya syudad sang Talisay. Bantayan ninyo dugay-dugay. Dugang sining nga mga daily draw winners ang ato sining nga pagkalawagon para sa subong nga adlaw sang Martes. Diri sa aton nga promo sa 1-2 Panalo, part 20 promo ng Bombo Radio and Star FM. 12 minutos sang nabilin antes ang alas 9 sa aga. Pagkabalikan nato na report na Bombo Liani Zilmin Nardo kag Bombo France Andrew Borgos. Diri sa Bombo Hanay Big Time. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad
aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan. Kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day. Magtulog sang temprano or getting enough sleep. Eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Iyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan.
masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang asarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM, Sunday program with you. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. and today with your mellow favorites, and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga sinyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang sinyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kung cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ang hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sino man nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig, samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig.
Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan, nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaatag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlo nga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala, kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini, kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya, kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Gayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, gayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sang aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas sang tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan, agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguruwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang law. Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! 8 minutos ang nakaligan sa takna ang alas 9 sa aga.
Pabalik ka diri sa pagpangalagad sang bombohanay big time. Kahapon naging dumdum naton ang ikawalo nga anibersaryo sang paglalabay sang Bagyo Yolanda diri sa aton sa Maya Pilipinas, sila sa Maya Visayas nga nagabilin sang masobra 6,000 katawo nga mga nagkalamatay. Ang COP26 Climate Change Conference na nagapadayon man sa subong ito sa Maya or sa Maya Glasgow sa Scotland, and amoning pila ka mga ginahulatulat labi na sa mga eksperto kon bala ini mga naistoryahan dito sa mga world leaders sa banwa ang matigayon gidman ilabin ng ang climate change amo na gining isa sa mga problema nga dapat hatagan sa pagkatamod. Maya pila man diri ka mga tiglawas sa ginapadala ang aton sa niyang pungsod para nga magkatambong man dito iban upod ang iban nga mga tiglawas sa bilog nga kalibutan. Diri sa may COP26 isa sa mga naistoryahan amo ni ang reforestation. That is why ang mayara diri sang mga ginaduso banwa nga dapat mayara na gid sang pondo nga igapain para sa pagbato naton sa climate change hindi lamang diri sa Pilipinas but sa bilog nga kalibutan. Di dapat mayara na diri sang mga pagkasugot ang mga pungsod nga hindi na pagpahulaton na bala ining mga pungsod nga dako na gid ang problema nila sa may deforestation. At least sa bisan na paano ini pamanuli ang tanan para nga masalbar naton ang planeta nga Earth. Diri sa aton sa may pungsod na Pilipinas, at least we have this National Greening Program nga nagatuyo nga makatanom sa nga minilyon ka puno sa nga kahoy sa tuiga 2030. Diri sa may Northern Negros Natural Park, manang isa sa mga ginapasalig man sa nga park superintendent at the same time ang pinuno sang Community Environment and Natural Resources Bagos City nga ma-monitor gid sa gusto ining mga kagulangan naton diri sa may Negros Occidental. Nagligad ato man isa sa mga nagasalbara sa aton na bala sa paggalabay sang bagyo o kon sa tagsa nga maggalabay ang mga bagyo diri sa aton. Mas spare gid ang Negros. Kaya may mga last frontier kita diri mo, especially ang Northern Negros Natural Park and then ang Canlaon Natural Park. Sa piya kaninya report from Bombo France Sandro Burgos, may diri sa statement ang aton nga Centro Bagos City Head si Engineer Joan Nathaniel Hirangaya. Bombo Andrew sa report. Come in. Bomberlin sa nagapadayon nga pagbag-o sang panahon, no, especially nga doon din nagid bala Bomberlin masiling naton binormal bi ang lakat sang paniempo subong kay tungod nga may gina tun-an, no, kag may ginabantayan gid ang kadamaan sa aton biskan diin not only diri sa pungsod but also sa bilog na ni nga kalibutan. Bomberlin mismo nag-call gini-gani sang atensyon sa pila ka mga lideres kag mga environment concerns nga mga groups ang nasiling ni Bing do mga sinyales na Bomberlin sa nga climate change, no, kon pag pagbag-o sang aton nga klima kag ang lakat sang panahon sa aton diri sa kalibutan. Patri Bomberlin may mga inisyatibo ang ahensya sang gobyerno, especially kung paano ini mapatin-an Bomberlin ang environment o kun aton nga mga dunang manggad, especially not only for the protected areas but also mismo sa may mga lowland areas. Bangod Bomberlin sa jutay lang gani nga pagtupas ang ulan, pila din ko mga pagbaha ang ato na eksperyensyahan kag ang tuman kainit na Bomberlin, no, biskan hindi summertime may eksperyensya nato nya ang maulanon nga panahon. Biskan maulanon nga panahon tido grabe gid ang init ya Bomberlin. But diri sa aton, no, sa bahin sang Negros Occidental kay dito sa bahin sang Glasgow, Scotland, in related or in connection to this Bomberlin napadayon ni ang UN Summit o na UN Climate Change Summit o ng COP26. Diri sa aton Bomberlin may programa ni gali sa aton, no, kag mismo mga especially ngayon siya sa gobyerno amo ni nga DNR nga mo gini ang ahensya Bomberlin nga nagatutok kay kag naga halong sa aton ning palibot, no,
kaya ginatagaan gid sing importansya ang environment Bomberlin. So may-ari ni sila nga natawag wala Bomberlin actually ang muni ang National Greening Program o kun NGP Bomberlin. Kung balikan ni naton sang 2011 panigali nag-start no during the time sang Aquino administration. Amo gini Bomberlin ang ini nga inisyatibo amo ni ang gin-prioritize ang nasiling ni nga administrasyon ni Pinoy Bomberlin sang 2011. But as of now no ang ini nga initiative do ko sa pabla Bomberlin na puslan gid sang kanaman sa aton do na ano tagid no do nangin beneficiaryo gikita sa nasiling ning inisyatibo Bomberlin sang Aquino administration kay bangod nga sa nagadugay ka nagalakat ang tinuig nagabag-o man Bomberlin o kung gakambyo klima man ang aton nga panahon no ang aton nga palibot sa Bomberlin do ka dako gid sang pagbag-o do so ti amo ni ang sabayan sang Senro Bomberlin may mga initiative by sa ilalom sang nasiling nga National Greening Program especially diri sa aton sa Negros Occidental kay dumalapad diri Bomberlin ang aton diri nga mga vegetation areas especially amo ni mga protected areas kangay sang NNNP no kun muni ang Northern Negros Natural Park kag may sa may nakatungdan nga bahin sang probinsya amo ni ang Mount Canlaon Natural Park. So amo ni Bomberlin ang mga natural parks nga very important diri sa aton. Kung tanaw naton isa ini sila ang mga dako nga porsyento ning ila Bomberlin ma-provide when comes sa handong sa kabugnaw sa palibot kay dumadako gid ang porsyento when comes sa pag-provide nila sa nasiling bilang oxygen supply diri sa aton sa Negros Occidental kay kung malapad ni sila Bomberlin nga mga protected areas so sila pa bala waay pag sila Bomberlin na tam-an gid bala no or na ano gid sila nabantayan gid sila sa insakto kag nahalungan gid sa nga probinsya kaya mo ni Bomberlin ang isa sa mga bisita kada bala sa may Salvador Benedicto no. Yes. Makasiling ka nga sa paggrabe pasalamat mga buhi ka bala. Momandro at least ma-enjoy mo ang katahom. Yes. Sang bukid pulo pangapi kada kag kaon sang butong bala. Oo. Amo mga riders nga nagapadulong iban gani may sa mga bikers sa Bamo France. Yes, insakto gina. Pamulya sa Salvador Benedicto. Amo gid Bomberlin, amo ginabalakong isipon naton, syempre ang amo na lang mga protected areas, so kuna amo na ang mga natural parks, not only for a benefit for everyone but also ang mga nagakabuhi man dira no, mga locals dira, no? Syempre mapangitan-an man nila bala sang ilaman nga plangabuhinan bla Bomberlin, no? Kay syempre makapatukod sa labis ang ginagmay lang tabi nga kapihan o kung ano drabi nga negosyo nga kay kung tanaw naton amo na sa ang isa sa mga tourism spot man mo no kung tourist spot diri sa aton diri sa Negros Occidental Bomberlin well halos tanan kung isipon naton kung halungan lang gid naton makabenepisyo gid ang tanan no mapa ordinaryo man tabi nga tawo o kung ng mga nagabantay drabi sa palibot o kung mga bantay bukid ra Bomberlin sila gini ang makabenepisyo sa nasiling ni nga paghalong mismo sa mga nasiling ni nga protected areas but sa bayan sang Senro Bomberlin may padayon ni Bomberlin sa pagbantay gid no. Syempre ang number 1 gid nila nga tinutuyo is to protect gid no. Protektahan gid kag patin adon pagid Bomberlin ang mga protected areas so kung kaangay sang mga lagpad o kung dagko nga mga natural parks diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental but not only sa mga kabukiran Bomberlin but also sa aton nga mga kauturan especially nga nagailistar sa coastal areas no. Amo na gani lang nasiling sang DNR from ridge to reef Bomberlin no from kabukiran paubos sa may mga sa mga baybayon Bomberlin kung sa kadagatan syempre may mga nagasalig man Bomberlin o kung nagasalig sa mga sa dagat mo no syempre may mga kauturan kita nga nagapangisda mga alos laban no dumay dako ginang porsyento man diri sa aton sa pusod Pilipinas kay makonsiderar da naton ti aran na palibutan kita sa madagko nga mga sahi isang mga dagat no kon mga baybayon Bomberlin so ti kalabanan sa aton nga mga kauturan ti nagasalig man mismo sa dagat so isa na Bomberlin sa mga inisyatibo sa idalom sa National Greening Program no nga from kabukiran padulong sa baybayon nga tanan gid makabenepisyo kag mabuligan sa ahensya sa gobyerno especially ang sabayan sa DNR Bomberlin nga protektahan gid ni no kay amo ni subong dapat gid hindi ni nato pagpabayan ang aton nga palibot no especially doon ang manggad naton kay sa amo ni nga timpo o basta magabot lang ti Bomberlin nga tuman na kainit no halos tanan sa aton ti affected na gid sang grabe na gid ang paghalit sang isang init sa aton no kaya mo ni blang
magsiling ta climate change, dako gina Bomberlin nga challenge para sa aton mga siling kita climate change. No? It's very basic na actually Bomberlin nga concern. But subong ti do naglala na gid bala, no? Amo na gani halos tanan nga mga world leaders Bomberlin nagapatigayo na sila sa nasiling nili nga mga summit kay ang climate change hindi na gid naton pwede mapabayaan o kung mapawalaan lang. Kaya sa may pila na ka mga kapungsoran nga Bomberlin ko tanaw naton nga very affected na gid no sang pagbago o kung pagkambyo sa klima or ang nasiling nga climate change sa Bomberlin. So diri sa ato sa Negros Occidental, pasalamat kita kay amo pa ni no ang mga natural park sa aton padayon lang gyapon Bomberlin sa pagprotekta sa aton especially sa mga kalamidad nga isang pag-abot sa bagyo no nga muna diri ang nagadepensa sa aton para hindi kita diri matamaan sang halit sang mga super typhoons kung ano pagidabi nga mga kalamidad Bomberlin no ang Senro mismo sa kay engineer Juan Nathaniel Hirangaya padayon gid sila Bomberlin kay may panawagan man siya mismo sa mga pamatan-on no especially sa mga uling tubo bala kay tungod nga sila ni Bomberlin ang sa ulihi bala no magabot ang tiempo nga mabilin sila dribe no sila na lang gini Bomberlin ang kabalo kung ano ni ang paano halungan ang dunang manggad kay samtang nagadugay Bomberlin ang mga ang kagulangan dati nagamat-amat man kalbo no so paagi sang sining nga mga approach man sang DNR no ma-edukar ang mga pamatan-on no kag ma-implement bala nila Bomberlin no kun ma-share man bala nila sa ilabi nga mga kaedad man o kun mga kagrupo dra Bomberlin kag mismo sa ila man nga pamilya no nga dapat gid tutukan kag hindi naton pagbabayaan ang dunang manggada para kita matanan Bomberlin na makabenepisyo sang sining kaayo sang ato ning palibot Bomberlin. Subong mga alas 8:30 pa lang nga bala so esperte gabiti ng init Bombo France. Yes, correct Bomberlin no, especially gani mga 9 AM no, so bisang aga do hindi na gid manami, bala do hindi na gid healthy ang silak sang adlaw. Ay sining gani sang una pa alas 9 at okay pa na yan, nami pa na ipainit yang ang nami pa na magbulad sa init but alas 9 sa aga Bomberlin siling sang iban sa mga katigulangan nga makonsidera ng ano lang nga hilo ng ang silak sang adlaw basta mamo ng oras kay tungod nga because no sang nga nasiling ni nga paghalit man sang atong nga palibot nga nagatugas ang nasiling nga climate change Bomberlin. Sige. Yes, Bomberlin, may duganan rin nga pahayag sa aton ang Centro Officer o Centro Head kasi Engineer Juan Nathaniel Hirangaya. Ang aton sa address sa Pilipinas, ang aton programa to address climate change is ang national greening program. So, ang program started 2011 engaging our people's organization to help us in the establishment of tree plantations sa mga denuded nga forest land sa sulod sa protected area kag mga areas nga pwede naton tamnan. So aside from tree planting naton sa aton upland communities, upland areas involving upland communities, magkita sa mga mangrove planting. Hindi naman para sa proteksyon naman sa aton coastline, especially during typhoons na makahagan-hagan sa effects ng dagko nga balod kung may mga tsunami or may bagyo. So, amo ni siya ang contribution bisang Philippine government para sa atong programa sa pag-mitigate sa effects ng climate change. Monitoring yung diri sir sa aton nga mga natural parks diri sir. Kamusta sir? Ang sige na aton nga kwan kay based sa aton local government code man, all local government units are authorized are mandated to protect sang aton man nga dunang manggad, especially sa protected areas. So this siguro this coming year ang priority sang DENR is ang protection, conservation, proper utilization sa aton nga environmental and natural resources, especially sa aton nga protected areas. Amo nang daw naton subong. So aside sa sining mga programs, so usual aton nga mga ulubrahon is monitoring and sa aton nga mga harvesting sa forest products coming from titled properties para na ma-ensure nga ang pwede lang niya mautod halin niya sa mga pribadong duta
So ginato subong gina-intensify ginaton ang monitoring man kag enforcement sa laws sa aton nga forest land kag aton nga protected areas. Ang is ang Pilipinas being a member man sa United Nations, kaya man responsibility in order sa ma-mitigate naton ang effects ng climate change. So aside from ining mga projects like aton nga dapat i-intensify naton ang solid waste management, ang ining Clean Air Act, Clean Water Act, ang ato na lang is to para mag-absorb sining sang carbon dioxide kag other harmful nga pollutants. Muna aton contribution is plant more trees kag sa subong is ang aton priority nga species is ang planting sang bamboo. So mo naguro aton nga daw dako nga contribution being daw medyo gamay nga nation is to cut sa aton nga pollution nga pag-contribute aton sa pollution sa air, sa water. Mensahe mo na lang sir sa aton sir sa mga especially sa mga ulihing tubo bala sir nanungod sa sining nga pagkontra batok sa climate change. Sa aton mga kauturan, aton mga especially ining subong mahilig sa Facebook, please help us in educating man sa aton nga mga kauturan o mga pamatanon. Ang simple nga bagay nga pag-segregate sa aton waste, dako na ina siya nga butang para mabuhinan naton ang basura nga dandon sa aton mga landfills. Ang pag-consume naton or pag-ano naton sa energy nga hindi naman pinanglanon, aton i-avoid para nga ang aton nga paggamit man sa mga fossil fuel kag hindi renewable nga energy mabuhinan. So part sa aton obligation as ng bata sa aton nga Ginoo is ang ligan ng ginimo sa Ginoo. So hindi naton ipasugtan nga aton mga apo sa aton kaupuan hindi na ma-experience ang clean air at clean water nga aton subong gina-enjoy. So mula na siguro ako ng mensahe sa tanan-tanan, especially ining mga kabataan na nilang mahilig sa Facebook, mag-share sa mga maayong hinimuan para sa aton environment. Okay, Mamo Franz. Yes, Ma'am Merlin, no, so mo to ang pahayag ni Engineer Joan Nathaniel Hiranggaya, ang Senior Officer. So maamo ni Ma'am Merlin, iti para siya dapat gidyang tagaan gid sang atensyon no kay mismo ang mga kapamatanon sumong Ma'am Merlin tido hindi na bala mayo gid bala matutukan bala kung na maedukar sang nasilingibing nga mga amunibing nga size ang issue sa aton nga palibot. Kay tungod nga lain na gid subong Ma'am Merlin ang lakat sang panahon no kay tungod nga electronic devices Ma'am Merlin ang nagadaog subong sa aton. Amo ni ang nagapangibabaw sa subong nga panahon. So paagi man dra Ma'am Merlin sa nasiling nga mga social media outlets no o kung sa mga nagkalain nga mga platforms ma-educate ang mga kabataan no kung matagaan sa dugang pagiging mga impormasyon nanungod sa sinibing nga pagbantay kag paghatag sang importansya no sang aton nga palibot kag do na manggada Ma'am Merlin para kita no sa ulihi bala mangin kita safe kag hindi na naton maglala o kung maglala ang nasiling ni nga climate change Ma'am Merlin. Okay, sige. Thank you, Gid. Mamo Andrew. Yes, Ma'am Merlin, para sa pagpangalagad sa bumbuhan ni Big Time Rin sa Bumbu France, Andrew Burgos. Para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Maraming salamat kay Bombo France Andrew Burgos. Ang ato na sa niyang palibot, ato naman na mismo ang obligasyon kay may raketagan sa Akta Republika nga mo nagaprotect gid dira sa may Northern Negros Natural Park. Bilang ato ng protected area. That is why ang may mga zone na inadara hindi gid pwede mapatindugan na balasang structure. Ang mga strict protection zone ang pwede lang mapatindugan na dala sa structure amo ni ang mga yara sa multiple use zone. Importante lang nga dara may yara sa special use agreement on protected area ang mga gusto wala nga magpatindog dara sang kalan-an man siya o kung mga resort at least bisan na paano mayara sang fees ang pagabayaran sa gobyerno
and ma-monitor, ma-regulate dre samtang pwede pa. Hindi ba namin pwedeng inang magpinagusto lang kita bala patindog. Kaya especially ang Salvador Benedicto, it is considered as our summer capital diri sa may Negros Occidental. Kita nyo ng mga gina-flash nato na sa Facebook. Amo na ang katahom bala. Kag marilieve kag gida sa stress ko na magtulotambay kadra. For example, labi sa mga riders bala, sa mga bikers kung na guys dra gidang ginapadulungan. Dra nagapamulya ilabi na ko na wala sang trabaho kun weekend. 28 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Pagbalik na ton report ni Bomboliano Zil Minardo ang investigasyon sa Police Station 2. Ang otadari sa pagtiro sang wala pa na-identify ng mga suspetsado sa ring Barker dira sa may Proclam Tirong Barangay 2, Aljun Ray Arabelo. Sa pagbalik sang Bombohanay Big Time. Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktividad
aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, magkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angon sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management ukon paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon clusters
sa mga barangay. Sandig naman sa Citizen Suit Provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sino man nga nagalapas sa mga probisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kung sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga probisyon sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke. Paradyo Bombo. 38 minutos ang nakaligal sa takna ng alas 9 sa aga. Pabalik ka diri sa pagpangalagad sang bombohanay big time. Kahapon or kagabi mayroon naman sang ginatiro dira sa Maya Procalampiro nga barangay 2 diri sa ato na sa Maya syudad sang Bacolod. Ang ining biktima nga si Aljun Rey Arabelo, 22 anyos ang ginatiro sang mga unidentified suspects. Malapit lang gid diri sa atong ginatirohan man bala kay alias Mayang, ang commercial sex workers ang tinalikdan ng semana. Ang pamilya diri blanco pagidakon ano ang motibo sa paggatiro sang mga suspetsado sa kay Arabelo. But ano ang nagagwa sa latest investigation sa aton nga mga kapulisan dira sa may police station na 2 sa Piakalinya, Bomboliano Zilmin Nardo sa report. Come in. Yes, Bombo Erlin. So sa latest update, siningin luthang ang isa ka biktima, Bombo Erlin. So nahibaluan naton nga ginbawian na ini siya sa nga kabuhi kay ti kagabi Bombo Erlin, ginbutangan pa ni siya tubo kay ti may igo ini ang biktima no sa iya nga ulo man na Bombo Erlin no kay ti immediately pa ni siya nga gindala sa hospital. So wala na gid Bombo Erlin no mga pila pa ka oras kay ti alas 8 mga alas 8 imediato kagabi natabo. So mga alas 11:50 Bombo Erlin no ginbawian na ini siya sang kabuhi suno sa police station to Bombo Erlin. Kag sa subong ang police station to Bombo Erlin blank wall pagid sila kung sini ang suspetsado sa pagpangluthang patay kay Arabelo Bombo Erlin no ginangot-angot ini nila kay ti ang biktima sini konektado siya Bombo Erlin sa ginluthang patay man sa tong November 3 nga si alias Mayang si Rinalyn Maming nga nahibaluan man sang kapulisan ng Bombo Erlin nga may alias pag ini siya nga si Baby Shark. Na tawag dira sa iya si Baby Shark ka Bombo Erlin kag may ara mga huring-huring nga isa ini ka bugaw ining si ang ginluthang patay sa nga kagabi Bombo Erlin nga si Aljun Rey Arabelo. So amo pa nang ginaimbestigaran. Yes. So bali under sa iya si Mayang? Amo pa na Bombo Erlin ang imbestigaran kay mga sugid-sugid pa lang man o kon kutso-kutso huring-huring sa mga dira sa palibot Bombo Erlin sa may Purok Lampirong. So amo pa na ang ginaangot man ini Bombo Erlin sa gintiro pagid nga barangay Kagawad no sa nga barangay to dito sa may 13th Lacson Street sa nga October. Tanod. Yes, correct. Dito siya. Barangay Tanod, Bombo Erlin. No? Kay ang recover sini sa crime scene, pareho sini ang gingamit sa tatlo sini ka mga biktima nga kalibre 45 ang bala nga na-recover nila. O kon mga empty shells sa Bombo Erlin sa crime scene. So amo pa ni ang ginatingwaan sa kapulisan. May tendency isa lang nagtumba. Yes, correct ka Bombo Erlin. So, amo ni ang ambal ni Police Lieutenant Juneto Pastrana nga ko matumod sini Bombo Erlin kay sakay alias Mayang nga may-ari na ni sila persons of interest sa gina-monitor na nila sa may area. Wala na ini nagapakita Bombo Erlin ining persons of interest nila asang police station to. So kung maangot ini Bombo Erlin kung mapamatud-an nga amugin man ini ang nagpatay sa kay alias Mayang, so base pa lang masulbar man ni ang kaso sa bahay ni Arabelo ag atong barangay Tanod Bombo Erlin. Okay. Kaga masakit pag inisubong nga Bombo Erlin kay ti wala ginadi pamilya si Jun Rey Bombo Erlin diri sa Bacolod, may ari ini siya nga bayaw sa may Purok Lampirong
nga ginakatukatuan niya, pero sa subong Bombo Erlin wala na dira naga-star. So amo pa nang problema sa nga police station to kung paano nila makontak kag makabalo ini ang pamilya nga napatay na ini si Aljon Ray Harabelo Bombo Erlin. Taga din gini siya yahaw. Sa Bombo Erlin wala ini na tumod pagid kung taga diin ini sa kay layaw manid kag wala man sang pamilya pareho sini sila estado man nga daw wala may ginapulian ni Mayang galing si Mayang niya may pamilya lang siya sa Lakas Tuliana Bombo Erlin. Sa una dira na da sila nagaplastar sa may plaza Bombo Erlin galing kay may operations dira ang police station 1 nga hindi pwede na dira katambay so nag-change venue ni sila didto na sila sa may reclamation area nagatambay si Bombo Erlin. So, amo nang rason na galay kay ining area ko na sirin ginatiro si Aljon Bombolian. Why ka man bisiling anti maging kantuan kaya mo, di ba la? Amo Bombo Erlin nagtambay lang to siya. Sa amo nang oras, mga kailamunan lang na dira, nagaano ka dira? Yes, correct Bombo Erlin kay alias Mayang to yan, no? May ara nga sa mga investigation to yan, nga pangawat kag may mga istorya man nga naga intra-intra man sa illegal nga droga. So ang investigation pa niya sang kapulisan amo pa ni ang tumudon kung ano pagid ini ang dugang nga background sang biktima nga ginluthang patay kagabi Bombo Erlin. Okay, sige be. So Bombo Erlin pamatian naton ang pahayag ni Police Lieutenant Junito Pastrana. So, ang unang update about sa biktima. Ang biktima kagabi na bugutuan sa ginawa mga past 11. Ang pinakamasakit kay ang wala na sa parents except ang iya na lang nga bayaw. Amo nang gakuan pero ang problema why na da sa gapuli-puli. So wala man sa sang permanent address. In fact, kung wala na tiruhan kagabi, wala kabalo ang bayaw, nga ara man sa galida. So amo to na surprise sa. So, ang pinakamasakit sa family kay ang biktima as of now, harap pa subong sa morgue sa hospital. So, gahulat-ulat kung sino ang mag-claim. Pero ang problema gid ang family, wala takon-takon. So, with regard sa identities ng suspect, considering sa area dito Kadulom, we admit nga blank wall pataas ta subong. So, ginatukanantang anggulo nga amo na grudges. That is why gin-instruction na namo ng amon nga investigador nga to backtrack focus dito sa kung sa diin ang ining biktima nagatambay kay Barker ini siya mo Barker sa downtown kag sa plaza siling ko basi dito ta makakuha lead may information kita nga nakuha nga ining biktima kilalay sila atong biktima man nga sang nagligad nga shooting atong si Mayang o ginatawag may isa pa kay tugali kalyas nga BB Shark. So, amo na. So, may report nga nagutek ta to nga one time ko no naglalisay sila ini ni BB Shark kag sining biktima. So, ginakwanta kung may connection. So, that is why gin-instruction na namo ng investigador i-try to request sa laboratory to compare sang empty shell nga na-recover sa kay BB Shark o sa kay Mayang kag ang sa subong kag ang didto pagid itong shooting incident 2 weeks ago atong sa tricycle driver kay siling ko basi isa lang at least kung ma-identify hindi ato lang sa tricycle oo so siling ko considering ang recovery empty shell 45 caliber so may possibility basi isa lang. So, wala taman ginakuan nga siling ko basi ma-solve tang isa, ma-solve ta tanan. Oo. Sir, ano ni katuod ang istorya nga agapangbugaw na sa kuno, sir? Isa pagid na ka report. Oo, kay siyempre sa plaza na siya gatiner kag sa didto kun wala naman sa plaza kun adlaw, gapasaka pa sa to Barker. Ginakwanta kay si Mayang may sarili man niyang kwan didto na saya ang racket niya. Wala na ni sila sa bongga tiner sa plaza considering sang sustain operation man sang police station 1 nga wala da sang katambay kung gabi. So hindi na da sila kapurma. So that is why si Mayang nag-ship sang binyo didto saya karon niya sa kwan. Sa may mga trackers amo tong possible client niya. Pero ini naman saya amo na ang source of income niya gapasaka sang
pasayro. So that is why ang investigador siling ko focus ta to anay basi makoko. Kaya kung magsulod ta dito sa barangay 2, limited ang information dato. Although ang mga tao reluctant sila mag-cooperate. So amo na dang ilang culture. So amo na subong ang update. Okay, Bombo Lian, di ba si kon front lang na nila bala? Yes, amo gid gani Bombo Erlin, no? Biskan subong ang kabayan sang kapulisan. Daw nabutayan pag sila mag-determine kasi ang ginusan kagabi sa biktima sa dalaman ito na pilala ito ang kalayoon sa ginusan man ni alias Maya Bombo Erlin. Meaning dira sila nagahulat sa mga customer. Di ba la? Yes, amo gid Bombo Erlin. So may mga nagagawa man na bing base front lang nila bala ang illegal activity na bala sa may pangbugaw o kon pagka-commercial sex worker. Pero diba si may dalaman bala nga duso sang illegal drugs. Amo gani Bombo Erlin kay may mga reports na o kon may mga istorya na nga nagaduso mangginiya si alias Mayang pero ang sa parte di sa nga barker Bombo Erlin amo pa na ang ginaimbestigaran subong sang kapulisan. Okay, sige. Thank you, Ged. Bumulyan. Sa Bombo Erlin para sa pagpangalagad sa bumbuhanay big time, ini si Bombo Lianizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radio, Bombo. Maraming salamat kay Bombo Lianizil Minardo. Ipinunta na sa dugang sining dalaga na sa investigation sa ato ng mga kapolisan dara sa Maya Police Station 2 kaya nagagwa nga isa lang ang nagpatay kaday Aljun Ray Arabello among tong kagabi nga ginbawian gid siya sa kabuhi. Antay sa nga itong gabi, atong si alias Mayang, kagatong si Michael Hugo, bala, adra sa may 13th Lacson Street, sa nga tinalikdan ng Sinemana. 50 minutos sang nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Kulabo sa nang aton nga tiyampo dari sa babangalagad isang Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombohanay Saudo. Dirigid lamang sa matutuod nga numero 1 ug danay sa maman sa gihapon nga oras sa katapusan ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radio, Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo!